Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-aer dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae-aer yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Laqkhaq caer mya, aqyuif aqnyir nae-aer yadzoer lar-euq mirnae, nymrcif khawf tiqmir aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr nymrcif nar yaerdawq khawf-eu aryamq jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir, naqliq shif laf guiq-awr nae danqbae-awr nae tiqkawv lof-aer ngaq nae dzoer ma. Yawqnan navluf jawrnan dzeur-eu smq nan keuvlar-euq nar, aqyuif aqnyir-or, iqnan dzeurlaf ngae ngaq nae aer yaf-euq lof-aer tiqkawv lof-aer cantae lar ma. Ngar dzeurlaf ngae aqgeujeq-eu garkawv ghaq bif nga laer aer-euq nar, aqduimaf-euq daefzir tanqpaef tanqpav-euq daefzir pyeufnya ni, tanqpaef tanqpav-euq daefzir pyeufnya ni, Miqyaer nae yabi uvlanr-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Miqyaer nae bi uvlanr laer aer-eu teugar teu aqjox gar aer-eu nga laer aer-euq nar, yawshawr saflar nae nanr nae yabi sheuqghae mae laer heulof-aer ja sawr-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf kaqzaq-euq ghanrcae-aq, yawshawr saflar-euq garkawv laer aer-euq nar, arcuiv yawshuif shuif-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf aqdir aer nar yaerbof povtser ngae, Aqda Miqyaer aqyawf Jarlif yawoer maqngeur nar yaerbof yawoer hawngae aqyawf gar mr duidui-aq Aqda Miqyaer. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur khawf tiq yamq keuvle ngae aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-awr, 33 khof jawr nae lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdav ler-eu laer ghae ngae aqyawf ngaeqsaq saq yaf-euq nar, aqdui-anr sheuqghae-eu, aqdui naeq-aer bijawr-eu, aqdui-euq saqlaq bigeuf-eu yawshawr saflar bi oe ma laer heulof-aer aertaq yaf nga. Aerlef nar, Miqyaer aqduimaf naeq-aer maqjawr-eu aryamq maqbaw nga. Miqyaer aqdui ha naeq-aer maqjawr-eu aryamq maqbaw nga laer ngar aqjox-aer aer nga laer aernar, tiv, hawjeq yaerbof yawoer lafkhoer hawngae Aqda Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq naeq-aer jawr-euq nga laer mawrlar-euq mae. Khoer tiqhaeq kar-ir nar, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer aqdui ha tsawrhaqzaq naeq-aer jawrlef nga laer heulof mawrlar-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler dzeur-euq nar khawfni, yawshawr saflar Miqyaer aqdui naeq-aer bijawr-euq nga laer. Nar aqjeq mirnae heulof-aer bijawr-euq nga laer aer-euq nar, aqdui Miqyaer-euq daefjeq daefkawv hawr-eu Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq khoer siqnya ni gharduq nga. Ardanq bae ngae, yaerbof yawoer lafkhoer nar, Miqyaer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer, Miqyaer dawq ngaeqdan tsawrhaq-anr ghoe-awr nae yawshawr saflar khoerdeuq-eu khoertav bizaf ler-awr nae, yaerbof bibof maqngeur nar dawq bingaeq nga. Dawq ngae bingaeq-eu khoer-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aqjox yamr la, Miqyaer-anr mrlaeq nar iqbax aqjox yashar pyaeq la, nar Miqyaer aqdui ha aqjeq laer bimr mawf la laer, Miqyaer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer Miqyaer dawq ngaeqdan deuq-anr ghoeghoe-aer ngaeqnaeq nga. Tiq yamq keuvlar ngae Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq keuvle nar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq-anr maqghoe ni, Miqyaer aqyawf aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr ghoe nae bingaeq le nga. Aqjeq-anr bingaeq le nga laer aernar, aqdui ha mq khoertav jawrler nyani, aqsur-a yajan la, aqjeq yajan la, nuima aqjox yataq la, aqjeq-anr yaghoe la laer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae byaqnaeq le-eu maeqnaeq le-euq jeq pyeuf nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr toeqmaeq naeq le mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr aernaeq le mae. Hawngae tiqjawr, yaerbof gui hawngae, ngar ngaq Da nae kharkhaer-eu jeq nawmaf-anr aernaeq le ma. Ngar yawqhar yawqha noeqnoeq ngaeq maqngeur laer, ngaq Da nae bimr-eu jeq mr ma laer heulof aertaq-euq mae. Khoerngae tiqjawr, aqdui ha Aqda Miqyaer aqdui ha-anr aqjeq bimr mawf la laer aqdui ha siqnya-euq ma. Khoerngae zir-aq, aqjox siqnya nga nar Sanqpaq Yeqsur aer gar yagaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur maeq gar yagaq mirnae Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, tiqhaeq kar-ir nar Sanqpaq Yeqsur 33 khof daef jawr nae lafyaq khoertav kamq shir-eu nae ghofdaef lar nae par ghofdaef ler-euq mae. Aernar aqdui ha-anr sheuqghae ghaq maqpar jawr mae. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu yawshawr saflar bi oe ma. Yawshawr saflar teu aqgeu deuq nae oe nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer, Aqda Miqyaer-euq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq saflar mae. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aernar, yawshawr saflar Miqyaer nymr aqdui-aq nae jawrluf-eu teu, aqdui ha yawshawr saflar-anr hageuf ngae tiqjawr, nawr yaerbof yawoer-anr ghovshaw lar-awr nae, yaerbof yawshuif khawf ghovshaw lar-awr, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq khawf nawr ghovshaw lar mae. Ghovshaw lar ngae tiqjawr yawshawr saflar teugar teu Aqda Miqyaer aqsur-aq la, Sanqpaq Yeqsur teu aqsur-aq la laer nawq-anr byaqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Aqda Miqyaer-anr sheuqkeuv naeq-eu gharduq mrle-euq jeq pyeuf-eu mae, yawshawr saflar. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, heu yamq lafkhoer-aq nawr yawshawr saflar ya hageuf mae. Yawshawr saflar maqhageuf nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Aqda Miqyaer nuikhanr shirni nawr maqmr nya laer ngar aertsaev nya ma. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer nar, yawshawr saflar maqghoe nar aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr daefcaw nyani baoq maqanr maqjav. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav 33 khof daef ngae, aqyawf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur khoer yawshawr saflar-anr ghoer nae daef nga laer mawrlar mae. Sanqpaq Yeqsur khawf shiqshaq pir nae daefle-euq mirnae. Nar teumirnae iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur tar maqnya dzaeq-a. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur tar baoq maqjav. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawfni aqyawf yawshawr saflar-anr parya ghoe-euq nar, aqdui ha ngar dzaeq maqya ghoe-a laq laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nymrcif ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Dzeurlaf ngae ardanq bae-euq deuv aqduimaf dzaw-eu ma. Tanqpaef tanqpav-euq daefzir pyeuf nyani, nawr Miqyaer nae yabi uvlanr-eu mae. Miqyaer nae bi uvlanr aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer nae bi sheuqghae-eu, nanr nae yawshawr saflar nae bi sheuqghae-eu. Nar teumirnae nymrcif-aq, heugar deuq nae lartsaf taq-euq aqjox lartsaf taq nga. Miqyaer nae bi uvlanr-euq lafkhoer, bi sheuqghae lafkhoer daef ngae tiqjawr nawr aqjeq aqjox-aer yajanr la, nawr baoq ya hageuf mae. Yawshawr saflar-euq baoq-anr ya hageuf mae. Yawshawr saflar-euq baoq maqhageuf nar, nawr tiqjov ghae ni yaerbof maqdaef caw nya. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof aer ma. Dzeurlaf ngae ngar yaerbof yaerdawq siqnya ma. Taqmr taqshar taqkhoeq aqcawq-anr dawqdoer maqya ngaeq-a, maqya jabu maqya jadoer-a laer ngar siqnya ma. Aerlawr khawf ngar yawqha nuima-anr yawqha maqghaqler nya. Tiqkhaer larkhaeq nar jabu jadoer, tiqkhaer larkhaeq nar, aqcawq-anr nuima paer, tiqkhaer larkhaeq nar khoerjeq teujeq mr, tiqkhaer larkhaeq nar shiqshaq nuikhanr ir laer heulof ghae nya. Aerlawr khawf tiqnan keuv-ar ngae ngar yawshawr saflar garkawv yasiq nya-awr nae hageuf ngae tiqjawr, ngaq-anr yaerbof ghovshaw navmaqtser ngaq mawrdo-anr ghaqler-a. Ngaq nuikhanr ghaqler-a. Khoer-aq yawshawr saflar ngaq-anr cawba naeqlaf-eu. Ngar yaerbof-anr maqjan coer ngae tiqjawr yaerbof-anr jan coer ni ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-a yawshawr saflar. Nar teumirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer yawshawr-euq saflar baoq-anr hageuf-awq laer ngar heulof-aer jaqsawr-awr jeq jaqsawr lar-euq jeq pyeuf ma. Yawshawr saflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae jalar-euq jeq pyeuf ma aqyuif nyir-or. Nar mirnae aqyuif nyir-or, heulof kurcawq ma de, nymrcif yawqghaq navluf gardeur lar-anr nae narhaq lar-euq deuq-aq, nuima pan-awr nae narhaq haw. Aqjeq mirnae ngar heulof aer-eu nga laer yaerbof lafkhoer aqjox-aer taq nga laer tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Haeq gar maqle mirnar nae dawqcar tiqbymr narhaq ir-awr nae khoersanr mirtsa le ma de. Dawqcar tiqbymr nar aqkar laer aer-eu dawqcar mae de. Dawqcar bymr narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar le-anr ma. Tiqghaq-iq maqaer khawf nya-eu narhaq-eu dawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma siq, gardeuv yawshuif shuif laer anrlar-euq deuq-anr. Nymrcif-aq ngaq nae par dzoer ma de. Ngaq nae dzoer-awr nae yawshawr saflar-euq garkawv ja ma. Nymrcif khawfni lawr, aqjeq mirnae ngar yawshawr saflar-euq garkawv ja mawf nga laer aer-euq nar, aqdui aqkaqzaq myaqmyaq tiqpav nar yawshawr saflar-euq garkawv maqsiq nya siq. Hawr-eu aqkaqzaq ghanrcae nar yawshawr saflar-euq garkawv laer aer-euq nar, siqnya-awr nae hageuf-eu yawqjeq nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, maeqnaeq tsawrhaq khawfni yawkhav maqjawr nae, hawr-eu hageuf tsawrhaq khawf yawkhav maqjawr-euq mirnae. Aqyuif aqnyir, nymrcif ngar ngaeq gar, nawr nuima pan-awr nae, aqdui nuima pan-awr nae narhaq hawsher. Aqjox-aer aqjeq ghae nga, aqjeq aqjox-aer ghae nga laer, aqjeq garkawv aqjox-euq gar aer nga laer, yaerbof lafkhoer aqjox-aer taq gar aer nga laer. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq mawf mya de. Ngar gardeuv garkawv uqdzan-anr tiqpov par ir-eu ma. Teuguir siq de. Iqnan garkawv nar aqjeq nga laer aernar, tanqpaef tanqpav-eu daefzir, nawr tanqpaef tanqpav-eu daefzir pyeuf mawf mya laq aqyuif aqnyir-awq. Ngar heulof-aer ma, tanqpaef tanqpav-eu daefzir nar aqjox nga laer aer-euq nar, guisiq de ngar circir jiv par gardeuv maqmawr nga. Tanqpaef tanqpav-eu daefzir nar aqjox nga laer aer-euq nar, heulof mae aqyuif aqnyir-awq. Nawr ghae haw-euq lawr maqsiq. Nawq-eu daefzir lafkhoer myaqmyaq tiqpav lawr, myaqmyaq tiqpav, myaqmyaq ni, nawr yawmuiq yawshawr shawr daef ma laer dur ngae, maqdaef nya ni lawr, maqdaef nya ni. Yawjeq majeq, ngar awr jeq nyiq jeq smr jeq-anr nae arcuiv daeq dzaq naeq nya. Yawjeq majeq ngar jirbaq maqpar dawr ma, yakhawf maqpar dawr ma laer ngar dar ma. Yapir maqpar dawr ma laer dar ma laer noeqtsaev-awr nae dar ngae tiqjawr, nawr tiqsiq nyiq siq dar nya-a. Maqngeur nar-awq ni, tiqkhof dar nya-a. Aerlawr khawf yawoer of khof ir-eu, haeq teugar teu aqjeq mirnae nga. Haeq teugar leu aer ma, tanqpaef tanqpav dovle aer-eu, tanqpaef tanqpav dovle aer-eu nar, nawq-euq arpyar-anr tanqkeuv lef-eu, lekeuv, nawq-euq arpyar nar geujeq nga laer aernar, yakhawf maqpar dawrni daef-eu, nawq-euq arpyar geujeq nga nar, jirbaq maqpar dawrni daef-eu, nawq-euq arpyar geujeq nga laer aernar, yapir maqpar dawrni daef-eu, hawr-eu tsardiq jeq paraer nar, ngar yawmuiq yawshawr shawr laer daef mawf nya. Aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq mawf, aqcawq-anr yaqkhaer maqya mawf nya, aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq mawf nya. Ngar yawmuiq par-aer, aqcawq-anr dawqdoer maqdaef mawr jeq maqaer ni maqja bu maqja doer ni daef mawf nya laer noeq ngae tiqjawr, tiqkhaeq lavkhaeq jawr nya-a. Aerlawr khawfni aqcawq nae baq dzandzan-aer nar, khoerghaq yawdoer ngaeq, teughaq yawdoer ngaeq, khoerghaq-anr ur ngaeq, khoerghaq khoerjeq yawmuiq jeq za nar, khoerghaq-anr nuikhanr maqshir, khoerjeq terjer laer ghae mya lawr. Nar, nawr nae ngaq-anr heulof noeq lar mya lawr. Or, aqdui ba nar nar doer-eu tsawrhaq lar maqsiq nya-iq laer, maqshawr nya-iq laer heulof noeq-a mya. Nar nawr yawmuiq yawshawr shawr daef mawf ngae aqmyawf heulof ghae mirnae, maqpar ghae ja ngar tsawrhaqzaq taq shiqshaq piluf mirnae aqjox ni heulof yadaef nga laer heulof noeq haw lawr maqsiq nawr. Teu-aq jaqmyawf mae de. Jaqmyawf mae. Nawr shiqshaq piluf khawfni nawr yawshawr saflar ghoe nar, nawr tanqpaef tanqpav dovle nya nga aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur-euq nuinoeq, Sanqpaq Yeqsur-euq de, daefjeq daefkawv khoer nawq-eu daefzir nae dov-a nga. Yaerbof teugar teu jaqmyawf maqngeur nga aqyuif nyir-or. Yaerbof aqjox-aer taq nga laer nar, nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer daefnya mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer shaevdzeuf khoer byaqnya mae laer, daef byaqnya mae laer aertaq teugar teu aqdir aqma janrnya-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Haeq nawr tanqpaef tanqpav dovle mawf nar, nawr aqgeujeq-anr yaghoe nga laer ngar nymrcif ja shaw naeq-eu jeq pyeuf ma. Hawr-eu dzardiq jeq aer-eu nar, ngar Kalizaq geufluf-eu 50 khof byanlar mya, ngar Kalizaq geufluf-eu 30 khof pyeuf-eu jeq byanlar mya, ngar Kalizaq geufluf-eu teu 20 khof byanlar mya. Aerkhawfni yaerbof maqgui mawf-eu uqduq tanqnymr maqir mawf nya ler ha, guiqlanq dawqmaeq gar-awq ni tiqpawf maqghov shaw nya ler ta laer aer noeq teugar teu, or ngar heulof maqghae mawf nya ler ta laer, yaerbof gui mawf-eu nuima khawf bi anrlar mawf, uqduq tanqnymr ir mawf-eu nuima khawf bi anrlar mawf, hawr-eu lawr, hawrjeq yaerbof gui ngae ghovshaw mawf-eu khoer hawrjeq ghovshaw nya-anr khawf bi javlar mawf mya laer aernar, nawr yawshawr saflar-anr yaghoe mae. Nawr yawshawr saflar maqghoe nar, nawr tiqjawr ghae nae yaerbof maqghovshaw nya. Yawshawr saflar taq, yaerbof teu-aq yawshawr saflar nae bi noeqdov-awr nae bi bof mirnae, ngar kharnmr yaerbof ardeuv yurlaf ma. Aqgeu jeq aqjeq mirnae nga laer, hawr-eu nawr Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, De, nawr Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, nawr guiqlanq dawqmaeq-eu teu, yaerbof ardeuv yurlaf-anr nae maeq-eu khoer heu laer lavtsaf lavtsaf-aer heu tsaf heu tsaf-aer maeqmawf mya laer ghovshaw mawf mya laer nar, nawr Yawshawr Saflar yaghoe mae. Yawshawr Saflar nae bibof-eu sanqbof mirnae, Yawshawr Saflar maqngeur nar maqgheu tsaf nya nga. Yawshawr Saflar maqngeur nar maqsheuqmaeq nya nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq nar, heulof yajanr teulof yajanr laer noeqnoeq taq-awr nae heulof yalar-eu taef nga. Aerlawr Yawshawr Saflar nae sheuqghae nar, Yawshawr Saflar nawq-anr zmq nya nga. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq Maqtaeq sanqbof aertaq-euq Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 19 jeq-a ngar maqnoeq laef nar, nawmaf aqcawq maeqshi yawf ler ngae, Miqyaer-euq garkawv yangaeq ler ngae, Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir yamaqkaq ler ngae, aqgeu jeq yangaeq la laer khawf taqlanr laer taq, ledav nae ngaeq ler-awq laer. Khoerngae yaq-anr aqgeu jeq yangaeq la laer khawfni khawf taqlanr laer. Aqjeq mirnae aer-eu nar, khoerngae yaq-anr Yawshawr Saflar aqgeu jeq bingaeq la laer, khoerngae Yawshawr Saflar binaeq-aq mae laer. Aqjeq mirnae aer nga laer aer nar, heugar ngaeqluf-a nawr ngaeqluf maqngeur-a laer, Yawshawr Saflar ngaeqluf mae laer aer garkawv. Haeq nar teugar ngaeqtaq teu aqdir pyeuflar-euq garkawv jav nga. Nar teumirnae nymrcif hawgeuf lar le. Tanqpaef tanqpav-euq daefzir laer aer garkawv tafler nae, nar dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf aqgeu geur jeq dzaw yaf le laer, tiqpov par hawpov nae arciv hawpov nae ir ma. Nymrcif nar, tanqpaef tanqpav-euq daefzir pyeuf nyani, de, nanr nae Yawshawr Saflar nae yabi sheuqghae mae. Nanr nae Yawshawr Saflar nae bi sheuqghae taq aqjox gar aer nga laer aernar, nawr Yawshawr Saflar-euq baoq-anr ya hageuf mae. Dzeurlaf ngae aqgeu jeq-eu garkawv nae dzaw ngaq laer nar, ardanq bae-eu deuv nar, Miqyaer nae bi uvlanr-awq laer aer-euq garkawv tafler-eu mae. Teugar deuq-anr aertaq-euq nar, pu tiq pu maqngeur nar-awq ni meuq tiq meuq lafkhoer nawr ya jawr-ir-euq nar, nawr meuq khoer meuq maqngeur nar pu khoer pu-eu aqyuif ghaq-eu lafkhoer, khoerghaq nae uvlanr-eu lafkhoer maqjawr-ir-euq nar, khoerghaq nawq-anr tiqjeq maqcawba nya laer aer-euq garkawv-anr tafler-awr nae mae. Nar teumirnae khoerghaq nae yabi uvlanr-eu mae laer pu khoer pu jawr-ir nar laer lawr nar, nawr Miqyaer nae ya khoerlof yabi uvlanr-eu mae laer aertaq mae. Haeq gar deuq-anr yaerbof tiqdeuv aertaq-euq Erpersu deuvma 2 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq nar, khoerngae nawmaf mirtsaq heu-anr taf-eu canjeq cankawv-euq lafkhoer daefluf-anr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae luf-eu mae laer aertaq-euq garkawv mae. Dzeurlaf ngae aqdui ha Miqyaer nae uvlanr-euq gar maqjawr ni, naef saqdaq nae uvlanr-euq gar, naef saqdaq-eu canjeq cankawv-eu lafkhoer canluf mae laer heulof dzawgeuf ma. Nar, Miqyaer nae bi uvlanr laer aer-eu nar, aqjox nga laer aernar, yawshaef bya-eu gar jawrlar luf-eu dur nga. Yawzanr-euq mirkhanq-anr jawr nae yawshaef-eu mirkhanq-anr, yawshaef-eu mirkhanq-anr nar aqjox gar aer nga laer aer-euq nar, tsawrhaqzaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof maqngeur-eu, Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq nae haw-euq lof maqngeur-eu, Miqyaer nae bi haw-euq lof-aer, khoerlof-eu gar hawnya gar aermawf nga. Khoerlof-aer hawnya ni-aq, nawr Miqyaer nae yabi uvlanr nga. Miqyaer nae bi uvlanr-eu laer aer-eu teu-aq, Yawshawr Saflar nae nanr ni yabi sheuqghae nga laer aermawf nga. Nar, heugar taq-eu Maqtaeq, Maqtaeq maqngeur, 1 Gawrliqtu, 1 Gawrliqtu deuvma, 1 Gawrliqtu maqngeur ni, 2 Gawrliqtu nga. 2 Gawrliqtu deuvma gar boflaeq taq nga ngar. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar nar, yawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu lof-aer, nawr dzeurlaf ngae, de, mirtsaqzaq daefluf daef-eu, mirtsaqzaq-eu daefjif daefkawv-anr daefluf-eu lof-aer maqdaef ni, Yawshawr Saflar nae yabi sheuqghae lar nga laer aermawf nga. Ngar aqjeq mirnae khoerlof aer nga laer aernar, mqmir bae-awr nae taf nar, tsawrhaq-anr taqsaef, de, smrkhoeq taqkhoeq laer, smrkhoeq khoeq nar maqmuiq-a, tsawrhaq saef nar maqmuiq-a laer siqnya siqnya daef nga. Aerlawr khawf, tiq ghaq-iq maqmr cawr nya nga. Hawr-eu dzeur-ir-awr nae Morseq-euq zir lafkhoer zanrdawq khofdawq 10 dawq khawf parbi naeq le nga. Tsawrhaq-anr taqsaef, smrkhoeq taqkhoeq, taqbanq taqjoe laer 10 dawq bifnaeq lef-eu khoer, khoerkhawf tiq ghaq-iq maqmr cawr nya nga. Teumirnae nawr tsawrhaq yawshuif ya pyeuflar, teumirnae pyeuflar nga. Yawshawr Saflar-euq lafkhoer ya pyeuflar nga nawr. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar dzeur nar, nawr zanrdawq khofdawq-anr mrcaw nya lar nga. Aqyuif nyir-awr, Yawshawr Saflar-euq baoq nawq-anr joershmr le nar, nar joershmr le-eu teu aqjox nga laer aer-euq nar, Heulof nga aqyuif nymr. Aqduimaf Miqyaer nae bi uvlanr-euq nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nga, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar nga. Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar nar, gardeuv Erpersu deuvma 4 deuvzaq 30 aqjox-aer taq nga aernar, Miqyaer-euq yawshawr saflar-anr nuima cawv paq-aer taqmr. Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae aqduimaf-anr kakhof-eu laer, kakhof-eu laer, kakhof naeqlaf-eu laer arnan-euq khoernan-euq gharduq jmq diqtaq-euq mae laer, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae tsaqtsov taq-eu laer aernar, aqdui ha taq mirkhanq-anr jawr nar bafjav-eu lof-aer, bafjav nar beu taq-aer tsawrhaq lof dur nga lawr aqyuif nymr. Khoerlof-aer durni yawshawr saflar nar, za-euq nar aqdui ha Miqyaer-euq zaq ma, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer tsaqtsov taq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nymr. Tsaqtsov taq-eu mirnae iqnan aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, Miqyaer-euq gar mrnya ni Miqyaer-euq baoq ya hageuf nga laer heulof mawrlar mae. Heugar hawngae, aqduimaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae laer, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar shaw-euq mae laer aertaq nga aqyuif nymr. Nar, heugar deuq Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer par aertaq nar, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer aertaq nga. Aqyuif nymr haeq ngar teumirnae aer ma nawmaf-anr. Aqjeq mirnae yawshawr saflar ya hageuf la laer, yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae nar Miqyaer-euq zaq maqngeur nga aqyuif nymr. Haeq gar Miqyaer-euq dawq aertaq beu. Ngaq nae aertaq dawq maqngeur. Nawr yaerbof ardeuv, yaerbof teugar teu Jarlif teu aqgeu jeq-eu dawq-anr nae boftaq-eu, aqkaq-eu sanqbof, khanqgmq sanqbof hawr-eu aqkaq yawoer byanbi kharngeur-eu yaerbof baflaf nae panhaw nawr, Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer maqsheuqghae nar, Miqyaer-euq zaq maqngeur laer heulof boftaq mae. Miqyaer-euq saflar maqngeur nar, Miqyaer-euq yawshawr saflar nae khar sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer heulof boftaq mae. Nar teumirnae, aqyawf nae bi sheuqghae nyani nawr yawf-anr ya hageuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer ya hageuf mae. Haeq gar deuq aertaq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga laer aer-eu nar, teumirnae ngar heulof-aer ma aqyuif nyir de, Sanqpaq Yeqsur geu aqdui ha-anr yawshawr saflar hageuf laer aertaq nga de. Haeq laer aertaq nga Sanqpaq Yeqsur, ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu-aq nawmaf-euq gharduq yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, ngar ghofler-eu-aq, de, ngar ghofler nar de, gardeuv nar, aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawr-eu gar maqoe-a. Aerkhawf ngar ghawq-ir nar, aqyawf nawmaf jawrgar khaerghae lef mae laer. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf mq khoertav maqghofler nar, aqdui ha-anr cawba ghaq maqoe-a, yawshawr saflar maqoe-a laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofler nar, nawmaf-anr cawba ghaq oe mae laer aertaq nga aqyuif nymr. Cawba teugar teu aqgeu jeq garkawv cawba nga laer aer nar, aqyawf oekeuv ngae iqbax-euq garkawv, yawtsaq yawdawr-eu garkawv, hawr-eu yarkhaq dar-eu garkawv, aqyawf mirtsaqzaq-anr yawlaeq toeqmaeq naeq-eu mae laer. Yawshawr saflar-eu teu saqlaq deuq nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar ghoe-awr nae, iqbax-eu garkawv toeqmaeq naeq nga. Nawr iqbax naf-eu tsawrhaq de laer, nawr iqbax mrlaeq mae de laer, nar aqdui ha iqbax mrnya or-ir laer, iqbax tsawrhaq nya de la, hawr-eu iqbax tsawrhaq nya laer noeqlar dzeur-euq nar, yawtsaq yawdawr aqgeu jeq mr-eu tsaq la laer par toeqmaeq naeq nga. Nar aqgeu jeq mr-eu tsaq la laer toeqmaeq naeq dzeur nar, or nawr haeq mrpaq ghae jeq maqmr-euq mirnae, nawr-aq yarkhaq dar-eu gar ya ir nga laer, shiqbuir ma ya ga anr nga laer nawq-anr noeqlar nga. Khoer yawshawr saflar nawq-anr khoergar sheuqkeuv naeq nga. Khoerngae tiqjawr nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nga aqyuif nymr. Haeq teumirnae yawshawr saflar teugar teu aqdui ha-anr cawba naeq teu, aqyuif geuf-awr saqlaq geuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuqkeuv naeq-eu ghaq pyeuf-eu laer khawfni mawrlar nga. Nar 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv aqyawf-euq saflar aqyawf-euq lafkhoer anr-eu ghaq maqngeur nar maqsiq nya laer heulof-aer taq nga aqyuif nymr. Nawr aqjeq noeqluf-eu, ngar aqjeq noeqluf-eu laer, nawq-euq saflar hawr nae ngaq-euq saflar maqngeur nar maqsiq nya nga. Tiq ghaq maqsiq nya nga. Tiq ghaq siqnya-eu jawr-eu nar khoer nar beu Miqyaer nga lawr. Heulof-aer durni Miqyaer-anr taf-eu garkawv khoer-aq Miqyaer-euq saflar maqngeur nar maqsiq nya nga aqyuif nymr. Nar teumirnae nawr Miqyaer-euq saflar maqghoe nar, nawr tiqjawr ghae nae Miqyaer-euq garkawv maqsiq nya nga. Yaerbof gui khawfni maqsiq nya nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, ngar heulof-aer ma. Paqliqsaer deuq Saqduqgaer deuq aqyawfmaf yaerbof yawkhav siqnya-eu mae. Aerkhawf aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef ler-euq nga khoer, aqyawfmaf yawshawr saflar maqghoe-eu mirnae, yawshawr saflar maqjawr-eu mirnae aqyawfmaf nae, aqyawfmaf gui nya nga laer dawqtsuif khoer maqsiq nya. Aqjeq-aer mawf la laer maqbi ghovshaw ler-iq mirnae, yawshawr saflar nae bi ghovshaw ler taef mirnae, Aqyawfmaf yawshawr saflar maqhageuf mirnae, nar teumirnae Miqyaer-anr taf-eu garkawv-aq yawshawr saflar-anr maqngeur nar maqsiq nya-aer mirnae, nawr yawshawr saflar teumirnae ya hageuf nga. Haeqgar deuq aertaq-euq lawr, 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 14 lafkhoer, aerkhawf Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov maqdaef par-euq tsawrhaq maqhageuf nya. Khoerdeuq-aq, de, aqyawfmaf-euq gharduq aqdzawq argan dawqluf-aer pyeuf-awr, de, garkawv heudeuq-anr maqghovshaw nya. Aqjeq mirnae aer-eu nar, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-euq mae laer, saflar paw tiqpov maqdaef pov maqdaef par-euq maqdaef lar-euq tsawrhaq maqngeur nar, yaerbof-eu garkawv dawqtsuif teu maqghovshaw nya laer aertaq nga. Yaerbof-eu garkawv dawqtsuif puirpuir-aer ngaeq-eu maqngeur nar, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr garkawv yagaq-euq nar, aqdzawq argan lof pyeuf-a laer aertaq nga. Tiqghaq navnav aer-eu mae de, saqlaq geuf taq-awr nae Kalizaq geuf taq khawfni, hae, heugar deuq-anr yawshawr saflar heulof bingaeq nya, yawshawr saflar heulof aer nya laer aer-eu nar hae, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu Miqyaer jov aer nya laer aer-eu teugar teu, dawq ngaeq ngae jawr taq, tiqjeq gardanr maqtsoeq dawq ngaeq mae laer hae teugar aer mae. Aqyuif nymr, aqdzawq argan dawq laer sawr taq laer, aqjeq mirnae nga laer aernar, teujeq-anr ghovshaw nya nae-aq, saflar paw daeflar-euq tsawrhaq, saflar paw-anr taf-eu tsawrhaq maqngeur nar maqghovshaw nya laer aertaq nga. Aqyuif nymr, teumirnae teu hmq-anr nae ir mae. Aqyuif nyir de, nar mirnae nymrcif-aq, nawr Miqyaer-euq zaq geuflar dzeur-awr nae, nawr Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrlar dzeur-euq nar, Miqyaer nae bi uvlanr dzeur-euq nar, nawr yawshawr saflar-euq baoq ya hageuf nga. Yawshawr saflar-euq baoq teu aqjeq mir ya hageuf nga laer aer-euq nar, nawr yaerbof de, yaerbof dzaw-eu maqaer, yaerbof gui maqaer, yawshawr saflar-euq baoq teu baqdanae nawr ghovshaw lar nya nga. Hawr-eu, nawr yawshawr saflar-euq baoq teu baqdanae nawq-euq shiqshaq nuikhanr ghaqler nya nga. Nar aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar, yawshawr saflar-euq baoq teu za-euq nar, nawr Miqyaer-euq gar mr-aer teugar teu mrhuiq lef nya nga. Aqyuif nymr, mr hawjeq aqjox-aer mrhuiq nya lef-eu taef maqngeur, mrtsaf lef nya-eu yawawq nga. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer aernar, nawr taiq mirkhanq-anr jawrluf nar, de, taiq mirkhanq-anr jawrluf nar, nawr pu tiq pu-anr maqngeur nar, tiqgar paw ir-awr nae tsawrhaq tiq ghaq yapir yabar anqluf-eu mawr-euq nar, nawr aqyawfmaf-anr nyaefler nya ma laq? Aqyuif nyir-eu, maqnyaefler nya. Aqjeq mirnae nawr baoq maqza taq beu, aryamq maqza taq beu nawr. Nawr khawfni aqyawfmaf lur dur taef beu, nawr mawr khawfni haeqba deuq-anr baoq aryamq jar deuq ya aernaeq le beu. Aqgeu deuq nyaef nya nga laer aernar, sanqpaq deuq nae aqyawfmaf-anr aryamq bifnaeq taq-eu, baoq bifnaeq taq-eu deuq-anr maqngeur, khoerdeuq maqngeur nar maqnyaef nya nga. Yawjeq majeq nawr sanqpaq deuq nae nawq-anr aqkawq-aq bifnaeq taq-awr nae baoq bifnaeq taq nar, nawr puq mawr-eu hawjeq tov hawjeq yapir yabar anq-eu deuq-anr puq-eu mawr nar, nawr nyaef nya mae de laer nawq-anr baoq bifnaeq taq-awr nae aqguir dov myanqnaeq taq nar, nawr nyaef nya mae. Aqyuif nyir-eu, khoerlof durni Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer khawfni heulof nga. Aqyuif nyir-eu, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, nawr yawshawr saflar-euq baoq jeq ter ya hageuf-awr nae Miqyaer gar yamr nga. Maqngeur nar nawr naef-anr maqghaqler nya nga. Aqyuif nyir-eu, maqngeur nar nawr guiqlanq dawqmaeq ngae dawqtsuif khoerkeuv maqsiq nya nga. Aqyuif nyir-eu, teumirnae nawr yawshawr saflar-euq baoq-anr ya hageuf-eu nga laer heulof mawrlar nga. Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 20 aertaq-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr-awr, Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr mae laer guiqlanq huiq mae laer heulof aertaq nga. Iqnan nawr yaerbof yaerdawq-anr povtser-eu nar, nawr yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, yaerbof yaerdawq-anr povtser ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshawr saflar-anr ghoe ghoe-aer daef nga laer mawrlar-eu mae. Yawqghaq navluf Miqyaer dawq ngaeqdan tsawrhaq kharngeur-euq dawqtawvluf, khoerngae nawr yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Nawr yawshawr saflar-anr ya ghoe nga laer nawr povmawr-eu mae. Hawr-eu Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Micaer miseq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr khawf, tsawvtsov dov-awr bipav nya-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr nuilov khawf, tserpav nya-euq mae laer taq nga. Miqyaer dawq teughaq teu haeq teulof tserpav nyani teulof-aer hawdov nyani nawr yawshawr saflar-euq baoq-anr ya hageuf mae. Aqyuif nyir-eu, ngar heulof-aer ma aqyuif nyir de, yaerbof ardeuv yurlaf teugar teu-aq, nawqha khawfni gui haw de. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, 1 Gawrliqtu, 2 Gawrliqtu jeq nga aqyuif nyir-eu teu-aq, ngar 1 Gawrliqtu laer taerdawv-anr taq nga, artiv lavlaeq jeq nga. 1 Gawrliqtu maqngeur nar 2 Gawrliqtu nga de, ngar artiv cuiv lavlaeq nga teugar teu. Deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav-eu mae laer heudawq aertaq-euq. Guiqlanq dawqmaeq gar Sanqpaq Miqyaer-euq saflar maqjawr-eu nar, buq-ir jeq maqjav nga. Nawr tsawrhaqzaq tiq ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu teugar teu-aq, yawshawr saflar gar mr nga laer mawrlar nga. Miqyaer-euq saflar gar mr nga laer mawrlar nga. Nar teumirnae, yawshawr saflar maqngeur nar, Miqyaer-euq saflar teu nawq nae maqjawr ni nawr ngaeq-eu nar, haeq teu nga. Arsiq maqsiq le-eu maqngeur nar khawf ni, maqhuiq maqmanr lar-eu laer aernya nga. Teumirnae, iqnan yaerbof yawoer aertaq-euq hawr nae yaerbof yawshuif yurtaq-euq hawr-eu, ardanqbae ngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr nae ghofdav ler ngae, aqjox aer ngae aernaeq taq yaf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aer nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi oeka-awr nae lafyaq khoertav bi kamq shir nae ghofdav ler-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqshaq shaq-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqjox-aer aernaeq yaf-awr nae zaqlanr deuq yawshawr saflar aqjox hageuf-awr nae aqjox mr-euq nga laer hawma iqnymr nymrcif-aq, aqyawfmaf baoq-anr aqjox hageuf nga laer. Ngar heulof hawma, gardeuv hawma iqnymr. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq, hawjeq, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer jeq ter gui ma. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler taq-awr jawr ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax heudawq-anr nawmaf dawqtawq siq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Heugar maqler anr mirnae ngar guiqlanq tiqpov shar ma iqnymr, guiqlanq shar nae le anr ma. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Sanqpaq Yeqsur, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngamaf yawshawr saflar za-awr nae nymrcif hae ngamaf nawq-euq yawshawr saflar-euq baoq-anr ya hageuf ni ngamaf ja sawrlar-awr nae, ya dzawgeuf lar-euq teugar teu-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae mir-a. Aqda Miqyaer-eu hae, nawq-eu yawshawr saflar gardeuv jawrluf-ur nae nymrcif gar gar bimr lawr. Heugar deuv narhaq luf-eu deuq aqyawfmaf gharduq yawshuif shuif laer pyeuf-eu dawq lawr khawf ni, nymrcif-aq yawshawr saflar nawr jawr nae gar mr-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer, nuima-eu lafov toeqpan-awr, nuima-euq myavnuiv toeqpan-awr, nuima-euq naqbawr toeqpan naeq-awr nae, dzeurlaf ngae maqghovshaw nya-eu jeq nymrcif ghovshaw nya-ni khawf ni, nawr jawr nae sheuqghae naeq mae laer jan ma. Nymrcif ya ngaeq ya tmr maqdawq yawqjeq navluf ngaq ha nuinoeq pyeuf-eu dawq-aq, nawr yurdov dzae-awr nae, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar-euq dawq taef bipyeuf lawr. Yawshawr saflar-eu nawr nymrcif ngamaf-euq aqyuif geuf-awr ngamaf saqlaq geuf-awr nae sheuqghae lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nymr haeq gardeur hawlar ma de. Dawqtsuif-ir anr ma iqnyir de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf heugar deur narhaq luf-eu yawqghaq navluf de, yawshawr saflar maqhageuf-awq ni geufnya-eu mae, yawshawr saflar gar mr-euq khoer dzeur jir-aq laer heulof noeqluf jawr nar, iqnan nymrcif ngar yawqghaq navluf-anr bi ghovshaw mawf mir-a. Yawshawr saflar iqnan keuvni gar mrluf-aq siq laer Sanqpaq Yeqsur keuv aqjox aertaq yaf-eu nga laer, aqdui ha aqjox yadaef caw-eu, aqjox yadaef-awr aqjeq ghoer nae yadaef nga laer Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq yaf nga laer hawgeuf-a ma iqnyir. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer uqshoe gui lof-aer ngar tiqpov par gui pov ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar-awr, 40 nan 40 mir jawr nae ghofdav ler laer ghae-eu ngae, ngaeqshaq saq jav-eu dawq pyeuf-eu nga iqnyir teugar teu. Ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-eu nga. Haeq laer aernaeq yaf nga. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq-anr nawmaf dawqtawq siq laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, nawmaf Yeqlursaqlaeq nae taqdov-ir siq de, guiqlanq dawq taqmaeq-ir siq de laer, Aqda Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu khoerdawq-anr dawqtawq siq laer, Aqda Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-euq aqgeu jeq-a, aqyuif nyir-or, aqgeu dawq-anr aermawf la? Haeq tiqkawv lof haw-ir ma. Yorerlav sanqbof deuvma 2-anr boftaq-eu garkawv, ghaqkhaer sanqbof-anr par ngaeqpov taq-euq dawq pyeuf nga iqnyir-or. Haeq laer aertaq nga iqnyir-or. Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu Sanqpaq Yeqsur maqzaf kale-eu, Sanqpaq Yeqsur maqzaf kale ni, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le mirnar nae, Aqda Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur daefle-awr, mirtsaq khoertav daefle-awr nae iqbax gharduq, iqbax-euq baqdanae lafyaq khoertav kamq shir ghofdav ler nar, ngar aqgeu jeq bif ma laer Aqda Miqyaer nae aertaq-euq nga laer hawlar ma. Haeq laer aertaq nga, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq ngae, arnan aryamq keuvlar ngae, shiqshaq har piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Aqyuif nyir teu dawq aqjeq mirnae, Miqyaer, Aqda Miqyaer teu-aq Sanqpaq Yeqsur maqoe mirnae aertaq dawq nga de. Teulof aqjeq mirnae aer nga, aqyuif nyir-or. Aqda Miqyaer aqjeq mirnae teulof-aer nga, arsaq saq ngae nan ngae nan keuvle ngae shiqshaq har piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngar ngaq-euq saflar shaevdav lef ma laer aqjeq aer nga. Aqjeq mirnae heulof aer nga laer nar, khoerngae yamq khoerngae zir-aq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe ka ngae khoerngae yamq khoerngae zir-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq ghovshaw-awr nae yawqghaq navluf Miqyaer-euq tersar gaqnya-eu maqngeur nga aqyuif nyir-or. Aqgeu deuq taef gaqnya-eu nga laer aernar, Miqyaer nae tserdov taq-awr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq taef, Miqyaer-euq dawq gaqnya-awr nae Miqyaer-euq dawq ghovshaw nya-anr taef nga aqyuif nyir-or. Khoerngae zir heulof ghae-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr aernaeq-eu nar, aqkar nar de, arsaq saq ngae arnan keuvle nar aqkar nar, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan tsawrhaq deuq taef maqngeur-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq kharngeur-eu deuq-anr, shiqshaq piluf kharngeur-eu deuq-anr ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma laer heulof-aer naeqtaq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Teu aqgeu jeq aermawf-eu nga laer aernar, yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq ghovshaw-aer ni ngar janr ma. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ni ngar janr ma. Yawqghaq navluf ngaq-euq guiqlanq dawq maeqnya ni ngar janr ma laer Miqyaer aermawf-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq saflar shaevdav le ngae tiqjawr, yawqghaq navluf Miqyaer garkawv siqnya-awr, yawqghaq navluf Miqyaer dawq ngaeqnya lar nga. Saqlaq taef ngaeqnya maqngeur nga, yawqghaq navluf ngaeqnya lar nga aqyuif nyir-or. Haeq gar tiqtsaev paw-awr tsaf-iq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Haeq hawsher aqyuif nyir-or, shiqshaq kharjav-eu tsawrhaq deuq-anr shaevdav naeq-awr de, nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer-euq dawq ngaeqdan taef-a laer taq. Iqnan heugar Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer-euq dawq ngaeqdan maqjav laer aernar, haeq laeq-ir-euq jeq pyeuf-eu mae teu. Miqyaer dawq ngaeqdan jeq jav mae. Miqyaer dawq aertaq beu shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq saflar shaevdav naeq-aer nae nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer-euq dawq ngaeqdan taef-a laer. Khoergar nae taef maqngeur, nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle jeq yamawr taef-a. Mawrle jeq aernar, aqbar mawrle-eu laer guiqlanq sharluf ngae, dzardzaq sheu guiqlanq shar maqngeur nar, dzardzaq maqsheu ni guiqlanq shar ngae ni, Miqyaer nae bimawr-eu jeq mawrle. Ngaq-anr Miqyaer nae khoerlof panmaeq naeqle-a, ngaq-anr khoerlof panmaeq naeqle-a laer aer-eu teugar teu-aq, yawshawr saflar aqyawfmaf naeq-aer jawr-eu mirnae mawrnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq arhuba nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav maqkamq shir ngae nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaefle-euq mirnav nae nar, khoerlof-aer maqpyeuf nya nga aqyuif nyir-or. Khoerlof-aer mawrnya deuq nar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq, Miqyaer nae tserdov taq-eu deuq maqngeur nar, maqjanr nya-eu jeq pyeuf, maqmawr nya-eu jeq pyeuf nga. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae aqyawf kamq shir-awr nae ghofdav ler dzeur nar, Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu teu dawq-anr, khoerdawq-anr dawqtawq siq laer aer teu haeq teu dawq aermawf nga aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer aqyawf bifnaeq ma laer aertaq dzeur nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf iqbax tsawrhaqzaq-eu iqbax tsiqshawr jir nae khoer-eu nan shaevdav lef ma laer. Nar teumirnae gardeur zaqguq deuq mawrle jeq yamawr nae tsawrmawq tsawrkhav deuq khawfni yufma ghawqmya jeq maqmawr taef laer. Teumirnae tsawrmawq tsawrkhav deuq khawfni tiqghaq navnav aer mae lawr. Or, ngar yufma ma gar mqtav mirkhanq-anr le nae, or, Sanqpaq Yeqsur yamawr le, khoerlof yamawr le aer teu, maqjan nar nawq nav jav-eu mae aqyuif nyir-or. Ngar nar jan le. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Miqyaer dawq aertaq beu. Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan lar tsawrhaq, yawshawr saflar za-awr nae yawshawr saflar hageuf tsawrhaq, yufma ma gar khawfni bimawr-eu jeq ghawqmya jeq mawrnya nga. Sanqpaq Yeqsur yamawr le, or, khoerlof ghae la, mqtav mirkhanq khoerlof ghae la laer aer teu ngar jan le. Aqjeq mirnae Miqyaer dawq-anr jan-eu beu nga. Miqyaer dawq aertaq beu. Aqyuif nyir-or, nar heugar deur paw tsaf-iq ma. Deuvzaq 18 nae 19 lafkhoer, khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Mq-euq khoertav zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr bimawr-awr, mirtsaq-euq khoertav bisiq bimawr-eu jeq shiqdov-eu miqdzaq dov-eu, miqdzaq dov-eu uqtaf, miqkhoeq, miqkhoeq, nar, miqkhoeq uqkhoeq, miqkhoeq, miqkhoeq, nar, uqkhoeq, de, miqkhoeq uqkhoeq taq-eu deuq-anr bimawr taef-a laer heulof boftaq nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae heugar deuq-anr aertaq-eu gar hawngae tiqjawr tiv de, mq-euq khoertav zanqler paq ghae jeq bimawr nae, ngar bisiq bimawr-eu jeq, aqyawfmaf-anr bimawr taef laer teu bisiq bimawr-eu khavjeq-aer ghae jeq lawr aqyuif nyir-awq. Naef-anr taedov, nargawr lavsav taq-eu, khavjeq-aer ghae jeq, bisiq bimawr jeq, teujeq bimawr ma laer aertaq-eu. Nar teumirnae iqnan teujeq maqjav laer aernae, teu nar laeq-ir jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-euq saflar-anr ghoe nae mr-awr shar-eu deuq-aq, janrnya mae. Nawr khawf janrnya mae, nawr yawshawr saflar ghoe nar. Haeq gardeuv aertaq-euq nar, gardeuv-anr deuvma 2 deuvzaq 20 nae deuvzaq 21-anr aertaq nar, zawr huiq-eu zawr muiq-eu, de, zawr huiq-eu zawr muiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan keuvle maqkeuvle-euq minav-aer, de, nuima zanrtsuini pyeuf-ir-awr, bala khawf siqluf-aer pyeuf-ir taef-a laer. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kharkur-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a laer. Teu nar, Yorirlav sanqbof deuvma 2 deuvzaq 28-anr nae 32-anr aertaq-euq dawq pyeuf nga. Nar teumirnae teu hmq-anr aertaq-eu gar Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr, 33 khof jawr-awr mirtsaqzaq-eu gharduq iqbax gharduq kamq shir-awr nae tsawrhaqzaq-anr lavshawr-awr nae ghofdaef-awr jeq lmqbymr bibaf panq-awr nae ghofdaef lar-awr nae 40 nan 40 mir jawr-awr nae aqyawf mqtav ghofdav ler-eu bi sheuqdav-eu laer ghae ngae ngaeqshaq shaq-eu dawq-anr ngaeqtaq-eu teu dawq-anr aermawf mae. Haeq laer taq nga. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir. Aqda nae aertaq-euq dawq maqsar jav-anr khoerdawq-anr dawqtawq siq laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Yorirlav sanqbof deuvma 2 deuvzaq 28 nae 32-anr aertaq-euq khoerdawq-anr dawqtawq siq laer yawshawr saflar-anr hageuf siq laer heulof-aer, ya hageuf-a laer heulof-aer aernaeq yaf-euq mae. Nar, nawmaf yawshawr saflar-anr zafkale ngae aqjox pyeuflar nga laer aernaeq-euq deuvzaq 8-anr paraer keuv yeq nar, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer. Heugar hawngae tiqjawr yawshawr saflar-euq baoq maqza-euq khoerkeuvni-aq de, aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu hawr-eu, de, guiqlanq dawqmaeq-eu hawr-eu sarkir kamq teugar teu, de, maq, aqjox-aer-a, nawr yawshawr saflar-eu baoq teu maqhageuf ni sarkir kamq-anr nae guiqlanq dawqmaeq nar, aqcawq yagaq ngae tiqjawr maqhuiq maqmanr lar nga mawr. Nawr yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae nawr guiqlanq dawqmaeq sarkir kamq nar, aqcawq yagaq ngae tiqjawr nuima keuv gaq anr-ir-awr nae Miqyaer-euq garkawv hawmawr nya-awr daefzir parlar nga laer heulof mawrlar nga. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer-eu nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur deuq aqyawf zaqlanr deuq-anr yawshawr saflar-euq baoq-anr jeq ter hageuf laer aernaeq taq-euq gar nae mawrlar nga. Aqyuif nymr, heugar deuq teumyavni aernaeq ngae tiqjawr, yaerbof hawngae Sanqpaq Yeqsur teudawq ngaeq ngae, tsawrhaq 500 ghaq byanni jawr-eu nga laer heulof mawrlar le nymr. 1 Gawrliqtu sanqbof-awr khawfni haw, de, 1 Gawrliqtu sanqbof-awr haw hawr-eu ghaqkhaer sanqbof-awr haw ngae, hawr-eu yawqgar yawq-anr khawfni par haw-ir ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur teu ngaeq ngae, dawqtawvluf tsawrhaq, de, 500 ghaq aerghaq byanni jawr-eu nga laer heulof mawrlar nymr. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaf-awr jeq mq khoertav ghofdav ler-awr nae, aqyawfmaf arcuiv armyav nan yadawq nga laer aernar, arcuiv 10 nan yadawq nga. 10 nan khoer-aq, aqgeu jeq arnan keuvlar nga, Beqdeqgordeq arnan. Aerlawr khawf, 500 ghaq luf za maqngeur nga nymr, yawshawr saflar baoq aqjeq mirnae nga laer aernar, khoerlof ngaeqluf gar maqjan-eu tsawrhaq keuv 380 ghaq jawr-eu nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aernar, yawshawr saflar zafkale ngae khoerngae nan, laftav tiv jawr-eu khoer 120 ghaq taef-a laer aertaq-euq. Nawr sawr-eu sher nymr. Iqnan ngar ngaeq-eu teu khawfni maqjan tsawrhaq khawfni ghawqmya jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ngaeq ngae khawfni 500 ghaq-anr maeqshi ngaeq gar nae, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq-awr nae yawshawr saflar-euq baoq-anr ya hageuf khoer-aq 120 ghaq jawr taef. 380 ghaq nar caevbyov mae. Hmr, jeq jeq gardanr maqtsoeq dawq, geujeq yawshawr saflar zafkale-eu aqjeq-eu baoq laer khoerlof noeq-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu nga laer mawrlar mae. Aqyuif nymr, nawr yaerbof lafkhoer pyeuf tser hawngae, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav biciq davlef ngae, tsawrhaq 500 ghaq byanni mawr-aq laer mawrlar mae. Gawrliqtu 3-awr hawngae, aerlawr khawfni yawshawr saflar-euq baoq-anr hageuf-eu, yawshawr saflar baoq zafkale ngae keuvni dawq keuv-euq khoer-aq, de, 120 ghaq taef nga laer mawrlar mae. Nar khoer Sanqpaq Yeqsur nae aer yaf-euq hawr-eu yawshawr saflar zafkale khoer armyav nan kar nga aernar, 10 nan kar taef mae. Tsawrhaq teu 10 nan khawfni maqdawq coer nga aqyuif. Aqjeq mirnae, maqjan-euq mirnae lawr aqyuif, maqjan-eu mirnae, maqhageuf-eu mirnae, tiqghaq nav yagaq nar Sanqpaq Yeqsur biciq dav-eu nar, hur, aqjeq janr dawq-ir-eu teu aqjeq yawshawr saflar hageuf-eu aqjeq jeq laer khoerlof-aer nan can paq lawr. Aerlawr khawfni, jan-eu tsawrhaq 120 ghaq jawr-eu mirnae guiqlanq huiq nga laer mawrlar nga aqyuif. Haeq hawma aqyuif gardeur guiqguiq-ir ma. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 1 nae deuvzaq 2 heulof mawrlar ma. Beqdeqgordeq yawbui bui-eu arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqgar gm-awr, tiqgar taef-aer uiqler taq-awr jawrluf ngae, khoerngae de, japyuq ni jaqlaer laerma baw-eu tersar lof-aer mq-anr nae yawkhav-aer manrdov lef-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu de nymr nymr lan-aer tersar khoer byanluf-eu mae laer, 120 ghaq laftav tif-anr guiqlanq sharluf ngae heulof pyeuflar nga. Deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 4 lafkhoer, khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar miqdzaq dofluf-eu maeqlar larcaeq lof-aer dur-eu miqdzaq miqlmr dofle-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq khoertav birkhawq ghae-awr naqler taq-awr jav-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar byanle-awr, yawshawr saflar nae bingaeq-eu lof-aer danqbae-awr, nuijeq-eu dawq-anr nae dawqbav bav-euq mae laer. Yawshawr saflar zafkale nga. Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq lof-aer, Aqda nae aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq-anr dawqtawq siq, Yeqlursaqlaeq nae taqdov-ir, tiqgar taq-ir siq, guiqlanq sharshar jawr-ir-awq laer nae, 500 ghaq jawrgar aernaeq-euq khoer, 380 ghaq nar, aqgar-aer bymq siq, maqjan nga laer khawfni, hawjeq lawr, hawpar ghae mae. Aerlof khawf jan-euq tsawrhaq 120 ghaq jawr-eu nae, laftav tiv-anr guiqlanq sharshar 10 nan byanni jawr keuvlaf ngae, yawshawr saflar aqyawfmaf-euq khoertav zafkale mae. Zafkale ngae tiqjawr yawshawr saflar byanle-awr nae, yawshawr saflar nae bingaeq-eu dawq, dawqbav bavlar-euq mae laer heulof-aer boftaq mae. Gardeur nar, gardeur par gui tsaf-iq ngae, deuvzaq 14-anr heulof gui tsaf-iq ngae, teugar teu zafkale-awr nae dawq ngaeq dawqbav bavlar ngae tiqjawr, tiqdeuq navnav de, aqjav jav-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu mae. Jirbaq dawryaef-awr nae, tsawruq-ir nae dawqbav bavluf nga haeq gardeur laer aer-awq jawr mae. Tiqdeuq navnav maqngeur-a, teu-aq Miqyaer nae bi oe mae laer aer khawf jawr-eu mae. Nar dzeurlaf ngae ghaqkhaer deuq Paqliqsaer deuq diq saeflar gar jeq nyir guf maqnga. Yawshawr saflar maqzaf kale ngae, aqyawfmaf guv-aq, yaerbof khawfni teunav nar maqghovshaw nya, yaerbof khawf teunav nar maqsiq nya aqyawfmaf. Paqliqsaer deuq-anr maqpyaer bae nya. Paqliqsaer deuq-aq yaerbof dzawkov taq-awr nae yaerbof yawduir marsiq nya mirnae, nar teumirnae aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq-ir aernae mawf-aq, aqyawfmaf-anr tiqghaq maqjan. Hawr-eu aqyawfmaf khawfni nuima nuikhaq khoer maqaer. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu lof-aer nawmaf yawshawr saflar hageuf-awr yawshawr saflar-euq baoq za-euq nar, nawmaf Yeqlursaqlaeq-anr nae danqbae-awr nae ngaq-euq garkawv sarkir kamq laer khoerlof-aer naeq mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Yawshawr saflar hageuf dzeur-euq nar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf teunav nar guv coer-eu tsawrhaq aqyawf guiqlanq dawqmaeq-euq mae. Aqjox maeq nga laer nar, heulof maeq mae. Khoerngae Beqtuvluv ghaqkhaer 11 ghaq-euq naeq-aer yawf-awr tersar yawkhav-aer de, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yeqlursaqlaeq-anr kharjawr-eu tsawrhaq deuq-or, garkawv heudeuq nawmaf siqnya paq-aer ghae-eu mae. Ngaq-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq sher laer heulof-aer aernaeq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv nae aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-euq saflar zafkale-awr nae ghaqkhaer 12 ghaq-euq khoertav, 12 ghaq khoertav, 120 ghaq-euq khoertav zafle-awr nae, nuijeq dawq-anr nae dawq bav bav luf ngae, aqyawfmaf tiqdeuq navnav zanqler taq-awr nae tiqdeuq navnav aqjav javluf mae. Heugar javluf gar ghaqkhaer Beqtuvluv tur-awr nae ngaeqdaef-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or laer, nawmaf teu-aq garkawv heu-aq nawmaf siqnya par ghae mae laer aernaeq mae. Aqjox aernaeq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, ngar aer-eu gar narhaq sher. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr ghoe-awr, nawmaf-euq ghanrcae khavjeq-aer ghae-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq bimr-awq, bimr-awr, Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq sarkir bipyeuf-eu ghaq mae laer, nawmaf yawqghaq navluf siqnya-eu mae laer, teu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aergeuf aer mae. Sanqpaq Yeqsur nawmaf-euq ghanrcae jawr-awr bisiq bimawr-eu jeq mr, khavjeq ghae jeq mr, guiqlanq dawqmaeq-eu Miqyaer-euq garkawv sarkir bi kale-eu Sanqpaq Yeqsur mae laer, Yeqsur teughaq Miqyaer-euq garkawv sarkir kale-eu ghaq mae laer nawmaf siqnya-eu mae laer, gardeuv zaq 36-anr par-awr ngae. Khoermirnae, Irsaqleqlav-euq nymrkhanq yawqkhanq navluf garkawv, khoerngae, Irsaqleqlav-euq nymrkhanq yawqkhanq navluf garkawv heu-anr yawmuiq-aer siqduq-awr, siqduq-awq laer taq nga de. Nawmaf nae tafsaef-eu Yeqsur khoerghaq-anr Miqyaer nae, Sanqpaq Miqyaer hawr-eu Kali bipyeuf-eu ghaq mae laer. Teu garkawv teu kawv teu-aq, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nymrkhanq yawqkhanq navluf siqnya-eu mae laer aqgeu kawv siqnya nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav bi taftaeq-eu garkawv teu kawv-aq, nawmaf yawqghaq navluf siqnya-eu mae laer nga. Nawmaf nae taftaeq-eu teughaq Sanqpaq Yeqsur teughaq Miqyaer nae aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer hawr-eu Kali bipyeuf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nar, Miqyaer bipyeuf-awr nae Kali aer nar, tsaqtsov taq-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu ghaq mae laer aernaeq nga. Nar deuv-aq 37-anr ngae laer taq nga. Aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, nuima-anr zawle-awr Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer nuideuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr-eu la? Aqyuif aqnyir hawsher. Beqtuvluv aqyawf yawshawr saflar-euq baoq-anr hageuf-awr nae dawq ngaeqngaeq-eu teumyav dawq maqngaeq-a. Teumyav dawq maqngaeq-eu khawf, aqjeq janrmirnae Irsaqleqlav tsawrjeuq teu aqyawfmaf nuima-anr zawler nga. Nuima-anr zawler-awr nae aqyawfmaf noeqpov noeqpar-euq gar laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, heugar mawrlar ngae, aqyawfmaf dawq khoer yagaq ngae nuima-anr zawler-awr Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox yajanr-eu la? Aqyawfmaf aqjox aernaeq nga laer aernar, Beqtuvluv aqjox aernaeq nga laer nar, nawmaf nae tafsaef-eu Sanqpaq Yeqsur teughaq nawmaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr nawmaf-euq Kali pyeuf-eu mae laer aernaeq nga. Nawmaf heughaq-anr tafsaef mae laer nar, aqyawfmaf noeqpov noeqpar-eu javlar nga. Ghoer aqjox janr nmr tov mae, ngamaf iqbax yawhuiq mr mya laer. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae aqyawfmaf noeqpov noeqpar teu nav narkawr nga aqyuif aqnyir-or. Dzeurlaf ngae, aerteu nar ngaq hawrjeq Sanqpaq Yeqsur tafsaef-awr nae pyeuflar-euq gar pyeuflar-euq nar, aqgeu ngae pyeuflar-eu nar, 50 nan-anr pyeuflar nga aqyuif aqnyir de. Aerlef nar, tiqsiq taf 20 nan. Aqyawfmaf yawmuiq paq-aer hawngae tiqjawr, haeq laer mawrlar mae aqyuif aqnyir-or. Dzeurlaf ngae 50 nan dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef ler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae teudeuq. Hawr-eu 50 nan dzeur-awr nae, ghaqkhaer deuq Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq taq-eu lof-aer yawshawr saflar zafle-awr nae, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf bi diqsaef gar teunav guv-euq tsawrhaq yawf-awr nae guiqlanq dawq teunavni ngaeq peuq-eu, Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir teunavni kaq peuq gar hawngae tiqjawr zanqler par ghae tiqjeq barjav hawr-eu zanqler dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, aqjeq mirnae tsawrhaq teudeuq nuima teunavni ghanr deuq Beqtuvluv nae dawq teumyav dawq ngaeq-eu gar aqjeq mirnae aqyawfmaf noeqpov noeqpar nga laer, aqyuif aqnyir-or, sharnoeq par ghae mae. Uqshoe ba aer ma lawr, Yorhaq deuvma 16-anr aertaq-euq, yawshawr saflar oe ngae, aqyawf iqbax-eu garkawv, yawtsaq yawdawr-eu garkawv, yarkhaq dar garkawv toeqmaeq naeq mae laer taq mae-awr, yawshawr saflar gar mr mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf yawshawr saflar-anr hageuf-eu mirnae aqyawf dawq ngaeq-euq khoergar-anr yawshawr saflar gar mr mae. Gar mr-eu khoer-aq, yawshawr saflar khoer iqbax toeqmaeq naeq mae tsawrhaq teudeuq-anr. Aqyawfmaf yagaq ngae tiqjawr iqbax toeqmaeq naeq-aer nae, yawtsaq yawdawr jeq toeqmaeq naeq mae, hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq toeqmaeq naeq mae. Nar-eu mirnae gardeur mawrlar mae. Yawshawr saflar gar mr nar, maqpyeuf ler nya jeq maqjav nga laer. 2 Gawrliqtu deuvma 1, 2 Gawrliqtu deuvma 2, deuvma 3 deuvzaq 17-anr taq-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar geu jawr nar buq-ir jeq gawr gardeur jav-eu mae laer taqmaeq. Teumirnae ngar aer ma lawr, yawshawr saflar-anr maqghoe nar nawr guiqlanq dawqmaeq khawfni aqcawq-anr kakhof nyani maqjanr nya laer. Yawshawr saflar-anr maqhageuf-eu nar nawr maeqsaef lef khawfni aqcawq nuima-anr maqzaw ler-a laer. Yawshawr saflar jeq ter hageuf nga. Yawshawr saflar ghoe-awr nae guiqlanq dawq yamaeq nga. Yawshawr saflar ghoe-awr nae daefpov yadaef par nga. Yawshawr saflar ghoe-awr nae guiqlanq dawqmaeq gar ya narhaq nga. Yawshawr saflar ghoe-awr nae shiqshaq-eu nuikhanr ya byaerdzae nga. Aqyawfmaf yawshawr saflar baoq-anr hageuf nae guiqlanq dawqmaeq ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-anr iqbax toeqmaeq naeq ngae, iqbax navnya or-ir laer noeq ler mae. Khoerngae tiqjawr ghaqkhaer deuq narhaq mae. Ngamaf aqjox yajanr nmr, aqyuif aqnyir deuq laer naeq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawfmaf-anr jov-aer khofnaeq nga laer aernar, khoerngae Beqtuvluv aqyawfmaf-anr, khoerngae Beqtuvluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ni, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq hageuf-awq. Teu yawshawr saflar maqghoe ni guiqlanq dawqmaeq-eu nar, de, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar hawr-eu noeqpov noeqpar-eu laer aernaeq maqawq nga. Ngar jeq mirnae khoerlof-aer nga, tiqghaq navnav khoerlof-aer aer taef-a aqyuif nyir-awr. Tov mir aqkaqzaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr geuflar khawfni, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae Kalizaq geufluf ngar-awr mir laer, yawshawr saflar maqsiq nya khawfni laer, ngar khoerlof-aer aernaeq nya aqyuif nyir-awr. Ngar yawf laer jacawq naeq nya aqyuif nyir. Aqdui ha aqkaq hawr nae taiq tsawrhaq nar lanqdae ni beugar la Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar. Aqjox beugar la laer aer-euq nar, ngar heulof ciqcaev naeq. Aqdui aqkaq nar, siqzanr maqtawq-eu maqghae nya-euq mirnae tawqlar taq-euq ghawqmyani jawr la. Ghawqmyani. Sanqpaq Yeqsur-anr siqduq maqsiqduq maqsiq. Aqdir aqmar-aer ngar iqbax naf nya or-ir laer or Sanqpaq Yeqsur loq nya laer aernae, janlar-eu tsawrhaq, geuflar-eu tsawrhaq, teumyav myav-aer maqjawr-a. Aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer aer peuq nga laer nar, ngar aernaeq nya de. Aqdui ha aqkaq nar, boermawq laer-a laq, naef-anr lawr ngae yawhuiq ghaq lawr. Boermawq laer-aq dzoeqmawq laer-a laq, khoerghaq maqjawr-ir nar, zanrsanrkhof maqjanr nya-euq mirnae, maqle tsaf nya-euq mirnae, pulan siq Kalizaq geuflar ma laer heulof geuflar la. Khoer-aq guiqlanq dawq-anr yagaq-euq mirnae maqngeur-a. Iqbax noeqpov noeqpar mirnae maqngeur-a. Tiqzanr yatawq mae laer maqtawq-eu maqjawr nya laer mirnae geuflar la. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur garkawv maqsiq nya khawfni Kalizaq geufluf ghawqmyani jawr-a. Nar, yawjeq majeq boermawq laer aer-eu khoer ghaq maqjawr ni pyeuf-ir nae, Kalizaq maqgeuf lar nmr khawfni gmqdawq yageuf-ir mae. Gmqdawq maqgeuf-ir nar bi paershir zanr yageuf-ir mae khoer-aq tiqzanr maqtawq maqjawr nya mirnae. Aqyuif nyir-or, khoerlof ghae nae geuflar taq ghawqmya jawr la aqkaq. Nar teumirnae yawshawr saflar garkawv khawf maqsiq nya. Iqbax nae aqdir aqmar noeqpov noeqpar khawf maqsiq nya-anr ghawqmya jawr aqdui aqkaq. Ngar ghawqshar shar ghae saef nya. Teughaq ngar dawrcoeni ngaqma nymr jeq-a. Nar, tiqdeuq navnav laer par ngeur nga siq. Ma-anr mirkhanq jawr ngae-aq aqkaq lawrcif geufluf nga. Hawr-eu taiq mirkhanq-anr oe jav laer-aq yawqha aqyuif aqnyir Kalizaq taef geuf taq mirnae Kalizaq geuf-eu keuv jawr nga laer. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-anr nae geuflar keuv maqngeur nga. Haeq teumirnae aqdui aqkaqzaq aqciv yawshaq siq. Nar, ngar aqjeq mirnae kawvlawr tsawrhaq taiq tsawrhaq nae beugar nga laer aer-eu nar, taiq tsawrhaq nar tiqzanr maqtawq-eu maqghae nya mirnae tawqlar-euq tsawrhaq laer maqjawr nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer nar, taiq tsawrhaq nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr nae or ngeur ja-ir Sanqpaq Yeqsur taq aqdir aqmar Miqyaer nga laer aernae geuflar-eu tsawrhaq taef jawr nga aqyuif nyir. Nawr iqnan nawmaf mawr taef-a. Taiq tsawrhaq yawqgar navluf aqyawfmaf guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can ngae, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq-awr nae hawr hageuf lar. Aqdui aqkaq naeq-aer beugar, aqdui aqkaq nar jov nga laer aer nar, tiqzanr yatawq maqtawq maqghae nya mirnae tawqlar-euq ghawqmya jawr-a. Nar, zanr lof-aer uqduq tanqnymr dawrnan pyav nar, uqduq tanqnymr yale mae, maqle nar guqdzaq lar laer keuv par noeqkeuv jawr nga laer. Aqjeq mirnae, zanr oer lof-aer noeqluf mirnae, teumirnae yawshawr saflar garkawv-aq, maqghov shaw nya. Maqsiq nya ghawqmyani jawr-a. Aqyuif aqnyir-eu teugar teu-aq, nawr khawfni siqnya-eu mae. Nawr nawq-eu pu khawf siqnya. Tiqghaq navnav gardeur narhaq luf khawfni jawr-eu paq. De, Kalizaq geuflar nar tiqjeq maqya lawr maqya shaer laer sharsuq ni yajawr mae laer maqguq dzaqlar laer aer-eu baqdanae geuflar khawf jawr-eu nga aqyuif aqnyir. Teu maqmuiq-a laer aer maqngeur aqyuif aqnyir ni nga. Yawmuiq taef-a nawr Kalizaq geuflar-euq mirnae, yawmuiq taef-a. Aerlawr khawf nawr danqbae ngae maqnoeq, aqjox-aer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr yagaq-eu baqdanae geuflar-euq maqngeur mirnae, khoer-aq nawr nawq-euq mawrdo nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nyani ya ghovshaw ni nawr arlaejae artiv ghawqmyani jav-ar siq laer ngar aernaeq mawf-eu jeq pyeuf le. Nar teumirnae iqnan gar yawshawr saflar-euq garkawv ngaeqluf ngae ngar dzaeq ngae maqpar ghovshaw lar-eu mae. Teugar teu-aq, zanr janr-eu lof-aer maqtaf-euq mirnae, zanr maqtaf-euq jeq pyeuf-eu mirnae aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae ngar aer le aqyuif aqnyir-or, nawr nawq-eu zawqjir paw maqngeur nar nawq-eu Kalizaq armur paw par hawkhof-aer, Kalizaq geuflar-eu teugar teu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr nae geuflar-eu armyav ghaq jawr-awr nae, tiqzanr maqtawq-eu maqghae nya mir-aer geuflar-eu armyav ghaq jawr-eu nga laer. Nar teumirnae ngar aer ma de, teumirnae beugar-eu la laer. Aernar teugar teu hawjeq ghaqkhaer deuvma nyiq lafkhoer aertaq teugar teu hmq nae-awq beugar-eu mae. Haeq teugar teu nar, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf hawjeq Sanqpaq Yeqsur garkawv khoer-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv nae guiqlanq dawq maeq gar yagaq-awr nae, or, ngar iqbax nav tsawrhaq nya laer aernae, or, ngar yadaef pov yadaef par nya, Sanqpaq Yeqsur loq nya aernae geuflar-euq tsawrhaq beu iqnyir. Haeq teugar deuq hawngae, teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv tov laer aernaeq nga. Khoerngae Beqtuvluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ni noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq hageuf-awq. Khoerlof-aer janr nar, yawshawr saflar-euq lafsawq za taef-a. Heugar aqkaq-euq nar lafsawq za taef-a laer heulof dov-ar nga iqnyir. Aerlawr khawfni taiq paw par haw nar, yawshawr saflar za taef-a laer aertaq-euq mawrlar mae iqnyir. Yawshawr saflar za taef-a laer. Nawr Sanqpaq Yeqsur noeqpov noeqpar jeq ter ya noeqpov ya noeqpar nga de iqbax. Iqbax-anr nae noeqpov noeqpar nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mr-euq nar de, mr-euq nar, nawr jan-eu nar, nawr yawshawr saflar za-euq mae laer boftaq teudeuq lafkhoer. Khoerdeuq-anr aernaeq nga. Gardeuq-anr Yeqlursaqlaeq jawr-eu khoer tsawrhaq deuq-anr iqnan nawmaf noeqpov noeqpar-awr nae, iqbax noeqpov noeqpar-awr nae, sanqpaq jeq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mr-eu nar, jan-eu nar, nawmaf khawfni ngamaf za-eu lof-aer yawshawr saflar za-eu mae. Ngamaf laftav tir jawr ngae yawshawr saflar zafkale lof nawmaf khoertav zafkale mae laer aernaeq-eu dawq pyeuf nga. Iqnan ngar aqyuif nyir heulof-aer kurcawq mawf mya gardeur narhaq luf-eu tiqghaq navnav de. Nawr Kalizaq geuflar-eu teugar teu, tiqzanr tawq-awr maqtawq-awr maqghae nya mirnae geuflar taq-euq nar, iqnan ngar nawq-anr naeq nya. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr khawr ma-aer sharpov-awq. Khawr ma sharpov-awq. Nawr yawmuiq muiq laer, yawduq duq laer Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov parya hageuf nya siq. Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov parya povduq nya siq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar teu-aq, nuima nae ya hageuf-a. Nuima nae ya noeqpov ya noeqpar. Nuima nae, nar nuima nae ya noeqpov ya noeqpar-awr nae nawq-eu saflar teugar teu daeflar nar, teu mae yawshawr saflar gardeuv jawrle-eu. Khoer jawrle-eu nae hawr-eu nawr yawshawr saflar-euq baoq ya hageuf. Nar-eu mirnae iqnan ngar nawq-anr heulof-aer, ngar aqyuif nyir heulof-aer aernaeq mawf mya. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 41-anr par aertaq-euq, aqyawf nae maeq-eu dawq-anr laqkhaq caertavni hageuf-eu tsawrhaq deuq bartirsaq hageuf-eu mae. Khoerngae nan zaqlanr smq tanr ghaq smq par ghaq aerghaq ni de lanqlar-euq mae. Aqyuif nyir, heugar deuq aertaq nar de, ghaqkhaer Beqtuvluv nae guiqlanq dawqmaeq gar yagaq-eu deuq laqkhaq caertavni hageuf lar-euq uqshoe ba aer ma lawr. Yagaq-eu baqdanae hageuf lar laer aqyuif nyir. Tiqzanr yatawq-eu maqtawq-eu maqghae nya baqdanae geuflar maqngeur nga. Yagaq-eu nuima zawler-awr nae uqshoe ba aer ma, nuima zawler mirnae, ur iqbax naf nya laer noeq baqdanae geuflar teugar teu smq par ghaq byan nga tiqnan taef aqyuif nyir. Ghaqkhaer Beqtuvluv nae guiqlanq dawqmaeq yawshawr saflar baoq hageuf-aer nae smq tanr ghaq smq par ghaq nga tiqnan taef. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer nga lawr, nawmaf Yeqlursaqlaeq nae taqdov-ir siq. Aqda Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu khoerdawq-anr narhaq. Khoerdawq-anr dawqtawq siq laer nae aqyawfmaf dawq maeq lawr. Dawq ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar nawmaf khoertav zafkale ngae, nawmaf Yawshawr Saflar-euq baoq za taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mirkhanq doeni ngaq garkawv sarkir kamq-ir laer taq mae-a. Haeq khoergar nae danqbae nae Yeqlursaqlaeq-anr sarkir kamq jeq pyeuf nga. Guiqlanq dawqmaeq-aer jeq pyeuf nga. Khoergar yagaq-eu tsawrhaq nuima zawle-awr nae, aqghoer iqbax naf nya, Beqtuvluv ngaq ha aqjox yajanr la laer naeq mae-awr, tov nar nawmaf noeqpov noeqpar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq hageuf-awq. Hageuf-eu nar, jan-eu nar, nawmaf Yawshawr Saflar za-eu mae laer, khoerlof-aer hageuf-eu noeqpov noeqpar-euq tsawrhaq, khoerngae nan guiqlanq dawqmaeq gar yagaq-awr nae bartirsaq mr-euq tsawrhaq, 3,000 ghaq bif nga tiqnan taef-a. 3,000 ghaq. Yawshawr Saflar-eu nae dawq bingaeq teu beuq laer nuima zir laer tsawvler nya nga. Iqbax toeqmaeq naeq nga. Yawtsaq yawdawr toeqmaeq naeq nga. Hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq. Iqnan nawq-anr Yawshawr Saflar gar mr nar nawq-anr ni tov mrlar mae yawq. Yawshawr Saflar lawr. Te nawq-anr iqbax toeqmaeq naeq-a. Ghoer ngar beu iqbax teunav nar mr nya-iq, ghoer ngar beu iqbax naf-eu tsawrhaq nya-iq laer, iqbax naf-eu tsawrhaq nya aernar, nawr yawtsaq yawdawr jeq aqgeu jeq nga laer par toeqmaeq naeq-a. Ghoer shir yawtsaq yawdawr garkawv tov lof jav lawr ngaq-ir laer, ghoer maqmr mirnae yawtsaq yawdawr nar aqjox nga laer nar, iqbax mr-eu nar, shiqbur ma yagaq-ir, iqbax maqmr-eu nar mqtav mirkhanq-anr yale laer yawtsaq yawdawr aernar teu mq-aer mawf nga. Khoerlof siqnya nar, ghoer ngar beu shiqbur ma yagaq-ir tsawrhaq nya-eu beu laer noeqlar shaw nar hae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr loqlar mae. Hae, Yawshawr Saflar gar mr-eu teugar teu nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sheuqkeuv naeq mae. Khoerngae tiqjawr nawr Yawshawr Saflar-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf lar mae. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae garma shardanr le-eu jeq pyeuf nga. Yawshawr Saflar zanya ni-aq, te Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq-eu iqbax gharduq lafyaq khoertav jeq ter ya kamq shir ler nga. Kamq shir ler-euq nar, Sanqpaq Yeqsur iqbax gharduq arpoeq tsiq dzeur-euq mirnae, arpoeq bif dzeur-euq mirnae, tsoeq dzeur-euq mirnae, nawr ngar Yawshawr Saflar za-eu aqkawq javlar dzeur-awr nae, zanya lar dzeur-euq nga. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq yawdzanr baqdanae zalar dzeur-euq mirnae, nawr iqnan Yawshawr Saflar-anr hageuf nar nawr zanya mae. Nar-eu mirnae iqnan aqgar deuq-anr hawngae tiqjawr Yawshawr Saflar baoq za-euq nar, Miqyaer gar mr-eu teu yawduir ma-aer mrhuiq nya nga laer mawrlar-euq mae. Nar dzar tiqgar par hawngae, ghaqkhaer deuq aqyawfmaf Yawshawr Saflar za-awr nae guiqlanq dawq maeq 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 can-aer ngae, tiq ghaq jawrlar aqyuif nyir-awr, Yawshawr Saflar maqza ni maeq-ir-euq aqsurghaq laer nawqha siqnya lawr maqsiq. Yaerbof guiqguir jawr deuq-aq siqnya mae. Aqsurghaq nga nar, Aqpawrluv, Aqpawrluv laer kur tiq ghaq jawrlar aqyuif nyir. Yawshawr Saflar maqza yawq. Aqgeu jeq siqnya nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur garkawv siqnya-awr nae, hawr-eu, de, hawr-eu Yorhaq bartirsaq mr-eu garkawv siqnya nga. Aqyawf guiqlanq dawq maeq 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 can-ir nga. Aqpawrluv laer kur ghaq maeq maeq can-ir ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq maqdaef pov maqdaef par, tsawrhaqzaq iqbax mrluf, Miqyaer-euq dawq khawf maqghovshaw nya. Guiqlanq shar ngae-awq nargawr maqtaq ler. Guiqlanq shar ngae khawfni khavjeq-aer jeq maqjav laer heulof daefluf nga. Heulof daefluf ngae tiqjawr ghaqkhaer Beqtuvluv hawmawr-ir ghaq, khoer aqgeu deuq nga laer nar, Erpersu Kalizaq armur lof dur nga. Erpersu Kalizaq armur, aqgar deuq hawma, ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 1-anr nae deuvzaq 7-anr heulof mawr nga. Aqjeq mirnae Yawshawr Saflar ya hageuf nga laer aernar, haeqgar deuq mae iqnymr. Aqpawrluv guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-ir ngae, Aqpawrluv nae maeq-eu guiqlanq dawqmaeq-aer nae, hawrjeq Kalizaq geuflar-euq tsawrhaq-anr ghaqkhaer Pawrluv mawr ngae heulof-aer naeq mae. Aqpawrluv laer kur ghaq de, Aqpawrluv Gawrliqtu-anr jawr ngae, Pawrluv laftav paw-euq khanq-anr jawr-eu, khanq-anr, gurma de, Aqpawrluv hawrjeq Gawrliqtu-anr jawr ngae, Pawrluv laftav paw-euq mirkhanq deuq-anr cantsaev-awr, Erpersu-anr irkeuv mae laer. Teunar Aqpawrluv nar Gawrliqtu meuq-anr jawrluf ngae nga. Jawrluf ngae de, Pawrluv laftav coer-anr le nga, Erpersu mirkhanq laer kur gar le nga. Khoergar zaqlanr heumyav ghaq-anr tanqpuq-awr de, tanqpuq-awr aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf janlar ngae Yawshawr Saflar za maqlor. Khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf Yawshawr Saflar-euq garkawv gaq-eu taef-aer khawf maqgaq haw-a laer aernaeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv de, aqyawf Erpersu meuq-anr irkeuv ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr nae janlar-eu tiqdeuq jawr nga. Jawrlar-eu khoerdeuq-anr narhaq nga. Her, nawmaf yawshawr saflar-eu garkawv gaqhaw ma laq laer nar, heulof-aer nga aqyawfmaf. Ghoer, yawshawr saflar garkawv beu gaq taer khawf maqgaq haw-aq beu laer aernaeq nga. Gaq taer khawf maqgaq haw-aq laer aqgeu jeq-aer mawf le nawr laer ghaqkhaer Pawrluv-anr narhaq-eu dawq pyeuf nga. Nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr heulof-aer naeq nga. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf aqgeu jeq-eu bartirsaq-anr hageuf-eu le. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf narhaq nga de. Tov-aer mar-iq, nawmaf yawshawr saflar garkawv maqsiq nyani yawshawr saflar maqhageuf-eu de. Nawmaf bartirsaq hageuf-eu aqgeu jeq-eu bartirsaq hageuf le laer heulof narhaq nga. Nar heulof narhaq nar, khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Yorhaq-euq bartirsaq-anr hageuf-eu ma. Yorhaq-euq bartirsaq-anr hageuf-eu ma laer aer-eu. Ircuf-anr nae bartirsaq mr-eu khoer lawr, hageuf-eu ma laer aer-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawr, ghaqkhaer Pawrluv aqnymr zir jawr-eu nmr haeq gardeuv-anr Kalizaq, awr jeq aqdui aqkaq Kalizaq deuq-anr ni tov narhaq nga. Tov-aer mar-iq, nawmaf yawshawr saflar garkawv maqsiq nya mir maqhageuf mir, Kalizaq hawr jeq Kali-anr hawr jeq Sanqpaq Yeqsur janlar ngae aqgeu jeq laer janlar le laer heulof-aer narhaq-eu dawq pyeuf nga teugar deuq. Heulof-aer naeq nga aqyuif aqnyir-or. Khoernar, Pawrluv aqjox janr nga. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Yorhaq-euq bartirsaq, noeqpov noeqpar-eu bartirsaq taef mae laer, noeqpov noeqpar-eu bartirsaq taef mae laer, Yorhaq tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf-euq maeqnan oe-eu ghaq-anr jan-awq laer aernaeq-eu mae laer aernaeq mae. Khoer-aq Kali mae laer. Haeq laer nga, Yorhaq-euq bartirsaq teu-aq noeqpov noeqpar-eu bartirsaq taef mae laer Yorhaq nae aernaeq mae lawr laer, aqyawf maeqnan oe-eu ghaq-anr khoerghaq-anr jan-awq laer aernaeq mae lawr laer, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aer nga. Nar, deuvzaq ngaq-anr nae deuvzaq kof-eu par haw ngae lof-aer taq nga. Aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq hageuf-eu mae. Khoerngae, Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr, aqlaf bafdav naeq ngae, aqyawfmaf-euq khoertav yawshawr saflar zafkale-euq mae. Aqyawfmaf dawqbav bav-eu uqtaf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar hawsher nawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr nae nawmaf nae janr nar maqtsaq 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 laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq yamr nga, yawshawr saflar-eu bartirsaq yamr nga laer naeq. Yawshawr saflar-euq bartirsaq yamr laer aer teugar teu-aq, ircuf daeqpuf gar aermawf maqnga aqyuif aqnyir de. Nawr yawshawr saflar hageuf-eu, yawshawr saflar nae hageuf-eu maqngeur nar, aqcawq yawshawr saflar za-eu deuq nae aqlaf yabi bafdav teu bartirsaq-eu, yawshawr saflar-eu garkawv bartirsaq mr-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, nawmaf teu maqgeuf nya maqgeuf nya. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov bartirsaq mr-eu yamr mae laer, bartirsaq mr naeq-a. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr aqlaf bafdav naeq-awr nae guiqlanq sharnaeq nga. Guiqlanq sharnaeq ngae tiqjawr yawshawr saflar zafkale-awr nae, aqyawfmaf khoertav zafkale-awr nae, aqyawfmaf danqbae-awr dawqbav bav-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-euq mae. Dawqbav bav teu nar, dawqbav bav lawr. Yawshawr saflar za-eu nar dawqbav ya bav mae. Dawqbav bav-eu taef maqngeur, Miqyaer dawq ngaeqdan-euq mae laer taq, taf laer Miqyaer-euq dawq ghovshaw lar-awr nae Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq taf laer mawrnya nga. Yawshawr saflar yawmaf jawr-aer yafkale mirnae, dzeurlaf ngae yawshawr saflar maqyaf kale nga, Miqyaer dawq maqngaeqdan nya, guiqlanq dawq maeqmaeq nya. Tiqjeq maqsiq nya. Yawshawr saflar zafkale dzeur nya laer Miqyaer dawq ngaeqdan-aq, Miqyaer dawq ngaeqdan. Haeq teu guiqlanq dawq maeq nga. Miqyaer nawq-anr heulof-aer mawf la de laer, or yaerbof teudeuq teulof-aer da te laer, or haeq gardeuq heulof-aer taq nga de laer, or yaerbof heulof-aer nga de laer, yawshawr saflar aqyawfmaf jawrgar oeka dzeur nae Miqyaer-anr taf-eu garkawv aqyawfmaf-anr panmaeq naeq le. Teumirnae nawr yawshawr saflar maqloq laer aernar, nawr noeqlaeq-eu jeq pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv jawr nmr, ghaqkhaer Pawrluv nae yabi daef-eu nga. Gardeuq aertaq-eu lof-aer, ngaq-anr teudawq-anr yawduima ya nya ngar dzar tiqpov geuf ma de. Gardeuq lawr. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Tov-aer ma-iq laer taq mae. Nawmaf aqgeu jeq-eu bartirsaq hageuf-eu le. Khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Yorhaq bartirsaq hageuf ma laer aer mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf aernar, Yorhaq bartirsaq noeqpov noeqpar-eu bartirsaq taef mae. Yorhaq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, ngaq maeqnan oe-eu ghaq-anr jan-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerghaq Sanqpaq Yeqsur mae laer tov-aer mae. Dovmae nawmaf Kalizaq geuflar-euq yawshawr saflar garkawv maqsiq nya mae. Aqgeu jeq-eu, aqgeu jeq-anr hageuf-eu nae aqgeu jeq-anr janrluf le, aqjox janrluf le laer. Nar, ghaqkhaer Beqtuvluv Gaqlaqtiv sanqbof-anr keuv paraer taq-euq Gaqlaqtiv-euq tsawrhaq-anr keuv yawduima daeqnaeq taq nga. Aqdzawq argan-or laer baedaeq taq nga. Gaqlaqtiv tsawrhaq aqdzawq arganr-eu laer nawmaf yawshawr saflar-anr nae danqbae-eu khawf, shiqshaq-anr nae arsaq saq-eu ghae le lur-euq laer. Nawmaf-anr Miqyaer dawq ngaeqdan-eu, Miqyaer-euq khavjeq-eu ghae jeq maqngeur nar, Miqyaer-euq panmaeq jeq doe khoer, nawmaf mrshar baqdanae zale lur maqngeur nar, yawshawr saflar nae jan-eu lafkhoer yawshawr saflar za-anr nae panmaeq naeq le-euq laf laer heulof-aer naeq mae. Gaqlaqtiv tsawrhaq khawf nae tov mae aqyuif nyir-or. Yawshawr saflar garkawv za-awq gar nae, ardanq bae ngae za gar nae byaerdzae mae aqyawfmaf. Yawshawr saflar maqgeuf ni, ur, teu-aq maqngeur-a laer heulof-aer mae. Nar teumirnae, Beqtuvluv khawfni, awrjeq ghaqkhaer Pawrluv khawfni par daeqnaeq mae gharduq geuf. Haeq teugar Erpersu Kalizaq armur khawfni daeqnaeq mae. Tov-aer ma-iq laer nawmaf aqgeu jeq za laer. Nar-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv lawr, aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq ngae, yawshawr saflar zafkale-awr nae, dawq bavbav dawq bav-awr nae, khoeruqtaf Miqyaer dawq ngaeqdan mae. Miqyaer dawq ngaeqdan nar, Miqyaer dawq siqnya gar aermawf mae. Miqyaer dawq siqnya lar gar. Miqyaer dawq maqsiqnya nar, Miqyaer dawq jov ngaeqdan nya nmr. Miqyaer dawq jov ngaeqdan nya nmr. Nawr, aqyuif nyir mawrluf taef-a yawqghaq navluf, gardanr video paw, คลิป video paw haw nar, Miqyaer dawq ngaeqdan lawr. Taiq paw khawf jawr nga lawr, Caer khawfni mrluf nga lawr. Aqcawq Caer maqlawr, mrluf hawr-eu ghawqmya ghaq mrluf nga lawr. Aqlaf bafdav nae naeq-aer taedov Miqyaer dawq ngaeqdan laer. Teugar teu-aq yawshawr saflar gar mr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ya hageuf mae teugar teu. Teu-aq yawshawr saflar gar mr-eu jeq pyeuf mae. Dzardiq deuv gui ma de. Yawshawr saflar, teugar deuv, gar deuv arsaq saq-ar deuv nga de, nyir de, gar deuv nar arsaq saq ma. Yawshawr saflar-euq baoq-anr hageuf, iqnan nar yawshawr saflar-euq baoq-anr hageuf-eu garkawv tafler nae mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8. Yawshawr saflar nawmaf khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq garkawv sarkir yakamq-ir taef-a laer. Nawr Miqyaer-euq garkawv sarkir kamq-awr nae, Miqyaer-euq garkawv ngaeqmawf tmrmawf nar, de, yawshawr saflar ya hageuf mae. De, yawshawr saflar ya hageuf mae. Teumirnae, ngar-euq garkawv tafler-awr nae, ngaq pov byanni maeqlar-eu laer ngaeqlar-eu laer laeqhmq taqler. Heupov nar nyiq pov, nyiq pov, dzar smq pov javle siq, dzar smq pov. Aqkar pov nar aqgeu jeq garkawv nga. Heu nar tif nar, tanqpaef tanqpav-eu daefzir pyeufnya ni, dawr Miqyaer nae yabi uvlanr-eu mae. Miqyaer nae bi uvlanr-eu taq, Miqyaer zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr jawrlar-eu, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-eu, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar dzeur-eu nar, nawr jawrlar nyani nawr yawshawr saflar nae bisheuqghae mae laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, nar yawshawr saflar nae bisheuqghae-eu nar, nawr yawshawr saflar baoq ya hageuf mae laer aer gar keuvlar taq-euq mae. Nar gardeur tiqpov par haw ma. Aqkar jawr, aqgeu jeq nga laer nar, aqgeu jeq-anr keuvler nga laer nar, yawshawr saflar nae bisheuqghae. Karpov nar yawshawr saflar nae bisheuqghae. Nar yawshawr saflar nae bisheuqghae-euq aer dzeur-euq nar, yawshawr saflar-anr ghovshaw-eu. Nar yawshawr saflar-anr ghovshaw-eu nar, muiq-eu saflar-anr taqlavmiv. Muiq-eu saflar-anr taqlavmiv, yawshawr saflar-anr taqlavmiv. Yawshawr saflar aqdui ha gar mr khoer-anr taqlavmiv laer aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer kurcawq ma. Aqgeu ghaq yawshawr saflar maqhageuf nar, ghawqcawv cawv mae de, ghawqcawv cawv mae, ghawqcawv cawv mae laer ngar aermawf mya. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, haeq ngar nawq-anr heulof-aer, aqyuif nyir heulof-aer naeq maqnya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, nawq-anr shaqzanq keuvle ngae, de, shaqzanq keuvle ngae, laqkhaq caer nyani-aq, yawshawr saflar taef mae. Yawshawr saflar maqsiq ghae nar nawr laqkhaq maqcaer nya. Aqjeq mirnae, yawshawr saflar nga laqkhaq caer jeq bif-eu. Yawshawr saflar-euq arsiq aqgeu jeq la aqyuif nyir-or. Tiq gaq-eu jeq, nyiq laqkhaq caer-eu jeq. Nawr yawshawr saflar maqhageuf-eu nar, nawr aqcawq-anr maqgaq nya. Aqjeq mirnae, yawshawr saflar arsiq ardanqbae siq-aq gaq-eu jeq. Nawr yawshawr saflar-anr Maqhageuf nar nawr nuisar maqof nya. Aqjeq mirnae, yawshawr saflar-eu arsiq smr siq tiqsiq nuisar of-eu jeq, tif gaq-eu jeq, nyiq laqkhaq caer-eu jeq, smr nuisar of-eu jeq. Gaq-eu jeq laer aernar, aqjeq nawq-anr aqjox janrlar tsawrhaq khawf ni nawr gaq nya. Yawshawr saflar nawr laqkhaq caer jeq mirnae mae. Laqkhaq caer jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqcawq jeq janr laqkhaq caer nya. Nawq-anr jeq keuvle teurle khawf ni, Miqyaer nawq-anr sheuqghae mirnae, yawshawr saflar sheuqghae laqkhaq caer nya. Tsawr uqluf-aq bardur mae. Nar, nuisar of ya. Pyurshuir maqjav-eu nuisar of ya. Jav khawf nuisar of. Laqkhaq caer nuisar of. Yawshawr saflar siq siqler muiq-eu saflar siq siqdov le mirnae, sheuqghae luf mirnae, nawr laer taq, Sanqpaq Miqyaer de, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anr-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya khoer, nawq-euq nuinoeq nuidur nuilov-anr bosav naeqlaf-eu mae laer, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 deuvzaq 7 lafkhoer taq. Nar teumirnae nawq-anr tiqjeq ghae nae-iq maqgheu cawq-aer nya nga-iq. Yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae luf, nawq nae jawrluf nar, aqjeq aer mawf nga laer nar, Miqyaer nawq nae jawr mae. Miqyaer nawq nae jawr. Miqyaer nawq nae jawr mae. Ngar gardeuv aryamq maqjav nya. Ngar yawshawr saflar nae cawqcawq taf-eu yawshawr saflar nae ngar toeqmaeq naeqlaf. Aqyuif nymr, nar ngar yawnymr nymr laer tiqkawv taef ja nae gardeuv saq ma. Tiqnan jav ngae aqyuif nymr, ngar gar yaer dawqkhawq nymr jawr ngae, lo tae tae can ngae, aqbawr tiqbawr de ircuf khawf maqdzuif-a. Maeqtsoeq khawf tser cawv ni, armyav nan armyav khof dm laf-eu maeqtsoeq maqsiq. Nar lor tiq tiq mawr taef aer can mae, ircuf khawf maqdzuif armyav khof byan maqsiq. Nar yawshawr saflar ngaq-anr toeqmaeq naeq aer-a le. Nawr teughaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-ir laer aer-a le. Her nar ngar beu ngar ngaq nuinoeq taef ngar dur nae, maqngeur paq ler ta laer noeq noeq can ma. Nar tsar tiqnan parmawr le-awq ni yawshawr saflar ngaq khoer aer-a le. Nar, armaqngeur paq laer khoerlof noeq can ngar arnavni aqdzawq-anr gangan ngaq laer sawr-eu siq. Nar tiqnan par ir ma nar tiqnan bar taflaf-anr ir nae jawr ngae nar, haer taflaf gawrdeuv lor tiq naq taq nae jawr laer nar ngar laer khawf nya ngaq-anr hiq hiq-ir jawr le. Nar ngar narhaq-ir le. Aqbawr-eu nar aqgeu jeq mawf nya laer narhaq-ir le, aqjeq geufmawf nya laer. Shaqjir taeqba taq geufmawf nya laer aer laf-iq. Arnav nar keuv shaqjir taeqba taq-eu yur nae zeur nae bifnaeq-aer ma. Miqyaer nawq-anr gaq mae de laer. Nar yawshawr saflar ngaq aer-a le. Ngar nawq-anr teughaq-anr guiqlanq dawqmaeq laer aer-eu nawr aqjeq mirnae maqmaeq le laer ngaq khoer aer-a le. Or, taflaf-anr jawr mir-aer tsawrhaq teu myav myav ghae laer orlof ghae mirnae-awq ni shafdawr mir-awq maqmaeq-eu can ma. Can nar dzar tiqnan ngar lo taeluf ma-iq. Taeluf ngae tiqjawr yawshawr saflar ngaq aer mae. Aqler-eu laer, iqnan aernar maqpar aer ma de ngar nawq laer. Aqbawr khoerbawr guiqlanq dawqmaeq-ir laer ngae nawr maqmaeq-ir nga laer. Laer, or, yawshawr saflar ngaq-ir khoer aer mae. Nar ngar yawshawr saflar naeq ma. Yawshawr saflar-or laer ngar nawq-anr, arlo nawr aer dawq maqgaq ler ni tov-aer leur naeq teu-aq nawr ngaq-ir bar pinaeq-a laer. Iqnan ngar of-ir ngae, garma gardzer gawrdeuv bijawr de laer naeq nga. Garma gardzer gawrdeuv jawr nar, ngaq-euq lo khawf ni naq nya ni, ngar lo yawhuiq ngawqluf le. Hawqglawq lawr, arbeu kofbeu tsof-eu lo, zaq-anr tawqha-ir mirnae, lo teu naq nya ni, keuv bijav de laer garma gardzer-anr laer naeq. Nar, ir maqlawr iqnymr nga. Nar gawr uvlar luf ngae, haer gawrdeuv garma gardzer jawr-a le iqnymr. Aqghoer laer, or, yawshawr saflar teu navnav-eu, ngaq-anr navnav-aer, of tawq kawr-a le teu laer. Nar yawgawr deuv jawr le, nar lo naqduq-awq par jav le iqnymr. Bar-eu nya nga dur nae naq-aer maqnar. Naq-aer nae ir maqnar, aqbawr bawr jawrgar aqbawr-eu laer, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae de laer naeq ma. Ngar-awr nae tiqjeq nuinoeq maqdov nya, iqnymr aqjox ngaeqpaq maqsiq laer, taiq tsawrhaq par ngeur mir lawr, aqjox ngaeqpaq maqsiq laer noeq mya. Gawr-ir nae ardanqbae dawq aqjox ngaeq-aer ngaq laer nar, aqbawr-eu laer Miqyaer nawq-anr gaqluf mae de laer naeq. Nawr miqtsoeq circawv ni irkanr mqbaw ni laer, lortiq baev baev lortiq nawqnawq tov can khawf ni miqtsoeq circawv ni ghae-aq Miqyaer nawq-anr gaq mae de laer, arnavni gaq maqsiq laer naeq. Or, yawf nga laer haw le. Arnav miqbi gardeur danq laer le iqnymr. Aqyawf nae noeq jaeq le ngaq lof-aer tsawrhaq jov gaq-eu tsawrhaq gaq tsawrhaq jawr laf la. Nar, ngar laer naeq, nawr mqtav mirkhanq-anr le mawf mya laer narhaq le yawf lawr. Mq laer aer le lawr. Tawrtav mirkhanq-anr le mawf nar, nawr Sanqpaq Yeqsur ya jan-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur garkawv gaqhaw ma laer ni. Nar, gaq-a gaqhaw ma tov ni yawkhav maqgaq haw-a laer le. Nar ngaeqnaeq nar nga yawf lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav-anr zafkale-aq, aqdui ha-anr kakhof laer oe mae. Aqdui ha tav yawqgar navluf iqbaxzaq mae laer naeq ngar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya jan mae laer ngar naqliq tser peu dzaeqni ngaeq-iq nymr. Nar ngar yawf narhaq-iq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf mawf mya laq laer ngar guiqlanq dawqmaeq ghaq nar yawf lawr. Nar hageuf mawf mya laer le. Nar ngar guiqlanq sharnaeq yawf. Ngaq nae har ngaeqcaw-eu lof-aer, ngaq nae har aer-eu lof-aer tov ngaeqcaw ngaeqcaw guiqlanq shar maeq le yawf. Nar ngar lof nar ur-ar janr ghaq nae lof dav le nya haer. Teunav nar awq-a laq le teu laer sharnaeq sharnoeq can le nga. Tiqghaq-anr guiqlanq dawqmaeq-aer nae tov Sanqpaq Yeqsur bi hageuf-aer teunav nar awq-a laq le-eu laer. Nar ngar nuima sar nya nar, yawshawr saflar nae ngaq aer-euq khoer ngar janrluf mirnae, ngar janrluf mirnae. Nar, dzar tiqnan par keuvlar nar, uqcif sanr-anr ngar maqyuf khav ler nya laer cancan jawr nar, haer baqdui jawr-a le. Nar yawshawr saflar ngaq aer-a le. Nawr aqyawf-anr paerkhanq nyiq kanr hawr-eu, hawr-eu jeq, pyur keuv-ar civ bifnaeq-ir laer aer-a le nga. Aq, aqjeq aer-a le yawshawr saflar teu nga laer. Bar nya yawshawr saflar aer mirnae laer nae, ghofler nae kanr par ghofler nae, pyur-ar civ yur nae, maeqtsoeq nyiq kanr yur nae, aqyawf bifnaeq-ir. Aqyawf bifnaeq-ir-aq, aqyawf mqbir ju laer ghae mae. Nar, ngar naeq khoerngae nan nawr ngaq-anr noeqtaq nya ma laq laer naeq, khoerngae nan ngar nawq nae ngaeqcawq laer noeqtaq nya ma laer. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq khoer nawr noeqtaq nya ma nar, noeqtaq nya ma laer naeq. Nar ngar narhaq le jawr, nawr Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae ya hageuf laf laer nar, aqdui iqbaxzaq mirnae. Nar nawr shirnav geude ya jawr laer nar, mqtav mirkhanq-anr aqjeq mirnae laer nar, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae iqbax, jeq iqbax gharduq tsoeqdzeur-eu mirnae laer. Arlor ngaq-anr nuima sar laer, nuima sar laer mae. Nuima sar laer. Nar-eu mirnae, ngar heulof ghae hawq jav le, ghawqmya jav le, aqyuif nymr ngar ghawqmya jav le. Yawshawr saflar nae cawqcawq taf-ar nae laer, shawr saflar nae tiqpov nav nav yawqhar yawqha noeq lof aqdur, tsawrguf lof aqdur dur mae. Aerlawr khawfni aqdir aqma garkawv pyeuf nga aqyuif nymr teughaq teu. Yawshawr saflar nae sheuqghae nar, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-awr nae tsawrhaq tiq ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur garkawv bi hageuf teughaq teu awr laf nga aqyuif nymr-aq. Awr laf nga. Maqya kar tir nga aqyuif nymr-aq. Ngar ghoer nan ir-euq teu yawf awr laf-anr yawf hageuf naeq-aq mae. Sanqpaq Yeqsur geu hageuf mae yawf. Nar-eu mirnae, haeq teu garkawv tafler-awr nae yawshawr saflar garkawv teu nar nae laer ngaeq-aer nar yawf awq nga laer ngar lavsiq taq-ar nae, aqyuif nymr-anr sarkir kamq naeqlar-eu jeq pyeuf ma. Ngar yamq jav ngae ghawqmyani janaeq-eu jeq javle saef aqyuif nymr. Nar-eu mirnae, aqyuif nymr heulof kurcawq naeq mawf mya de. Iqnan aqduimaf yawshawr saflar ya hageuf mae laer, aqkaqzaq ghanrcae nae yawshawr saflar garkawv ghaqkhav-eu, yawshawr saflar tiqbyan tiqlof hageuf-eu nae, yawshawr saflar-euq baoq za-awr nae gar mr tiq ghaq mawr mawf mya. Guiqlanq shar caw de. Dovlar taef laer heulof jan ma. Nar gar yaerdawq khawf nymr nar yawshawr saflar garkawv hageuf mae de. Yawshawr saflar garkawv maeqluf mae. Nar-eu mirnae aqyuif nymr heulof kurcawq mawf mya de. Nymr tiqghaq nav nar, or, yawshawr saflar garkawv maqgaq haw-a laer heulof-aer noeqnoeq-aer tiqghaq nav nar, noeqluf jawr law maqsiq lawr. Teumirnae iqnan nar, ngaq nae ja-eu jeq pyeuf ma de aqyuif nyir de. Gardeuv nae nar saqsaq ma aqyuif nyir de ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma de, guiqlanq hmqmya Aqda Miqyaer-or. Iqnan ngamaf gardeuv lar nae ja sawr lar-euq, nawq-euq yawshawr saflar-eu garkawv zafkale-euq baoq za garkawv, Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuv narhaq luf yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav nuima paw-anr nae yawshawr saflar hageuf nyani nawr jawr nae sheuqnaeq lawq. Iqnan yangaeq yatmr dawq yawqdawq navluf nawq-anr nae oe-euq dawq bipyeuf lawq. Or, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq muiq-eu shawr saflar zafkale ngae yawqjawr navluf ngamaf puirpyaeq jeq za ma, buq-ir jeq za ma, nawq-euq dawq ghovshaw jeq za ma, nargawr taqler jeq za mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae haeq gardeuv jawrluf-eu, gardeuv-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav nawq-euq yawshawr saflar hageuf nyani khawfni nawr garma shardanr naeq lawq. Nawr lafkhoer naeqtaq ma. Nargawr luf-eu tiqghaq navnav jawr-eu nar, haeq nymr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer dawq bif ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer dawq bif ma. Taqler-awq laer dawq bif ma. Or, haleluya! Aqda Miqyaer-or, gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Garnae nar, arsaq saq ma de, aqyuif nyir de. Garnae nar arsaq saq ma. Aqsur aqjeq ngaeq mawf nya laer gardeuv-anr bofdav-awq de, aqyuif nyir de. Gardeuv bofdav-awq de. Arsaq saq ma de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.